fitinaaji ɗi goɗɗum hakkunde wakkere wayla e fombina hirnaange lesdi Kamaru, nder nokkuuje nde huutinirta ɗemngal English, Baminda be Buea. Fitinaaji ɗi fuɗɗi daga ragare hitaande 2016, be jannginooɓe janngirle ajamiya e dariiɓe haa njayawri marɓe saɗirma haa suudu kiita wi'eteeɓe avocat en dow sanjugo defte wartina ɗi be ɗemngal English. Ɓaawo ton ɗum warti fitina hakkunde ngomnati be yiɗɓe sendugo lesdi Kamaru. Fitina man waɗi mayde himɓe ko dillanta 1850 e dooli himɓe 530,000 accugo calaaje maɓɓe daga hitaande 2016. 24 lewru 10 hitaande nde, ɓe hippi janngirle ajamiya haa Kumba nder berniwol Buea. Ɓiɓɓe jeetati mbaraama, 13 bo nawnaama. Dalila man waɗi ardiiɗo lesdi Kamaru, Paul Biya, hooreejo lesdi ndi, o waɗi nyalaande 31 lewru 10 hitaande nde, ɗum laati nyalaande woyugo mayti ɓiɓɓe ɓe haa nder lesdi Kamaru no foti fuu. Assalamu alaikum derɗiraaɓe, barka min be wakkatire nde ɗo. Barka min be lorgo wonda be mooɗon nder shirya meeɗen Jawleeru men daga tasha Hausa Bakwai Lelwal Ummaatoore. Nde warinta mon kala alat fuu njamndi 11 yahango njamndi 12 be reeta. Min ɗo yela on ɗo jooɗi haa yeeso akwati laarugo mon, on ɗo waati min hakkiilo. Lambaaji tammi warugo haa les akwati laarugo nde Muhammad Nasir Ladan tammi watango mon, on foti on ƴewna on wadda je mooɗon walliinde haa nder shirya meeɗen. Bano on nani haa fuɗɗorde, min tammi watugo hakkiilo men dow fitinaaji goɗɗum haa gal wakkere Ingilishi nder berniwol Baminda be Buea, haa ɓe hippi ɓe janngirle ajamiya, ɓiɓɓe janngirle jeetati mbaraama e 13 bo nawnaama. Nder jawleeru man mi ɗo wontiri be hoɓɓe am. Gal juuɗe nyaamo mi ɗo wondi be Bubakari, wonɗo haa jam'iya MRC, e gal juuɗe nano man bo mi ɗo wondi be Adamu Galaxy, mo ɓuri andugo be Galaxy ko. To, derɗiraaɓe, mi tammi nastugo nder shirya meeɗen jotta, fuɗɗiran gal juuɗe nyaamo on kadi. Bubakari, on ɗume on fotti on mbi'a dow fitinaaji ɗi woni haa wakkere Ingilishi wayla e fombina hirnaangere lesdi Kamaru men haa ɗo ni ɗo? Mi yotta équipe Hausa Bakwai, mi yetti mon be invite be waddugo amin bo. Mi hofni derɗiraaɓe amin, nanno amin be yiya ɓe je ɗo laara amin, mi hofni ɓe. To nder am deydey ko mi wolwata ko laarani fitinaaji ɗo kam. Duniya man pat hannde kam fitina ɗon. To fitinaaji man ɗo bo minin kam, par exemple, mi wurtata deydey ko laarani jami'a amin. Minin kam, daga ko kujan ɗo fuɗɗa. Ko fuɗɗi daga no fuɗɗi. Lewru 10 hitaande 2016. Jeego wala. Kujan fuɗɗi ɗo. Yaake man ɗo wala yiite. Wala benni, wala problème sam, humɓe on ɗon no yakan ɗo avocat en be jannginooɓe ɓikkoy. Ɓe wi kay kamɓe ɗo ɓe yiɗi ɓe sey ɓe sanjana ɓe defte maɓɓe, wartina ɓe be anglais banno woni no. Ɓe ɗon no yaha. Hannde kam min bo liddi amin yarbi sooje. Warti bana problème ɓocci, ɓe nangi feeren, yaari dangay. Feeren bo lalatini, duniya pat laari. Ay, kayen bona goɗɗo kana. Hannde ɓernde ɓe dama mari kam na hannde humɓe feere kam muyata. To ɓe waɗi kuje man, ɓe warti haa jotta ka warti nasti nder ladde. Haa warti be balmi, balmi daga yaake balmi man ma kamɓe tappanno. Haa hannde balmi kam na je ɓe tappata fahin. Warti balmi tedduɗum ɓe mari. To haa ton no minin deydey mai gida amin, jagorɗo amin je jami'a amin, kanko deydey ko o laari dey, o wi jotta ɗo, kuje ɗo, ko sanji kuje ɗo, ko mo'ini haala ɗo, na be militaire. Militaire ka yottay mo'ina problème ɗo. Sey be non o yotti vonnugo problème. Sey be noy, be siyasa, sey hawta jooɗa babal gootel yewta. Hawta ɓikkoy liddi haa babal gootel yewta. Na non a hoosa humɓe non je a yiɗi tan wara jooɗa yewta, je dey humɓe je mari, mi wiyata problème. Humɓe je mari ɗum, foti on mbi'a ko be ɗemngal Faransa. Humɓe je mari problème man ma, on wadday ɓe, on jo'ini ɓe, on hoosi humɓe mon tan, on wara on jo'ini, on vi on waɗi. Marɓe fitina. Voilà. On wara on hawti, on vi on waɗi ni, jagorɗo amin wi kay kam banni ɗo yahay. Ndikka en yaha be dialogue. Ɓaawo man to en jooɗi en yewti humɓe je mari problème man kamɓe ɓe wara ɓe jooɗa. Ɓaawo man bo fahin en yoofa je jagorɗoji maɓɓe feere je ɓe nangino ha Nigeria ɓe wartiri ha wuro ɗo. Ngam a yiita goɗɗo ɗo kuje ɗo foti masakarjo ma di, nde hunde wonnan ɗo sey on narra. O warta sobajo ma, ngam ha heɓa hisna humɓe feere woni ɓaawo ɗo. Amma to a ɗo joini créneau je masakarku ɗon ɗo, humɓe ha ɓaawo mon yaran bone. Fulɓe wi to nyiwa en ɗo haɓa, gene on yarata bone. To hande bo nda en ɗo laara, na en pat en ɗo laara na? En laari le 20, 24 lewru ɗo, lewru salindi ɗo, humɓe laari ɓikkoy petpetel. Ɓikkoy daga duuɓi 9 ha yahugo 12. Ɓikkoy ɗo ɗume andi ni? Amma kamɓe on yoɓata pots cassés. Kamɓe on gene. Kay minin kam, deydey min, amin limita ɗo d'abord, avant kina en tan ɗon. Voilà. Voilà. Alhaji Adamu Galaxy, laarugo kamɓe jam'iyyaaji yiɗɓe jaɓugo laamu ha nder lesdi Kamaru, ɓe marino haaje ardiiɗo lesdi ndi o waɗa boliiɗe narral hakkunde maako, hakkunde gomnati maako be kamɓe yiɗɓe sendugo lesdi maajum, heɓa no ɓe watta ragare fitina ha nder lesdi, ha nder wakkere nokkuuje ɗi huutinirta ɗemngal Ingilishi maajum. Ɓe waɗi ɗum bo nyande 4 lewru 10 hitaande 2019 ɗo. Kamɓe yiɗɓe sendugo lesdi maajum fu ɗuuɗɓe yalɗiri ha totton, ɓe maacinno bo, ɓe resi balmi maɓɓe. Ko waɗi ɓe lori ɓe hoositi balmi man daga ɓaawo? Assalamu alaikum. Mi yetti sosai be hokkititgo am wolde. Mi yetti bo jawleeru ɗo, jawleeru meeɗen, ko laarani ha wakkere wolde Fulfulde. Mi hofni kala huwanonɓe Hausa Bakwai, be ardaniiɗo meeɗen wiyete Abdullahi Sadu. Deydey min ko mi yiɗi hande finditingo yimɓe ha ko laatani fitina. Ɓen kamɓe ɓe wiyata hande turtuɓe. Wato lesdi maray haaje irin ko laatani irin bato ko ɓe ngatta man ɗo ha ko watta lesdi yaha yeeso. Ɗo kanjum haɗata lesdi yahgo yeeso. Masibo famɗata. Ba jotta derɗiraawo ɗo wi'a yaake ɗum fuɗɗano, fuɗɗi be jannginoɓe, be hande bo yimɓe ko laarani shari'a. E jotta ɗum yehi ha nastani ɓiɓɓe lekkol, ba ɓikkoy peetoy ɓe mbari balaaɗe caaliiɗe ɗo. Na holli kadi ni masibo kan luggi. To gomnati lesdi Cameroun bo, alhamdulillahi, ɓe kaɓdi deydey no haani waɗe ka fuu ɓe ngaɗi. To ɓe joofani ɓe no, ɗum jayanno fitina maajum haa nasta nder gure fuu. To ɓii Aadamaajo marɗo hakkilo numan kam, masibo ɗo fuɗɗugo ɗum wiyete ɓuri saɗgo. Wato to fuɗɗi, ba to a jamni yiite nder ladde, war nyifgo ɗum wartan ɗum problème. To non man bo hande kam ko en tiiti en ngi'ata hande fe'aniiɓe masibo man ɗo. Kamɓe man ma to ɓe tammanno ɗum yottanno ha wakkatire gonɗen jotta ɗo, ɓe jaɓatano ɗum wona banni. En ɗon ndaara ngulugal ɗo, mbar hooregal ɗo, jannginooɓe man ɓe nasta ɓe mbara, ɓikkoy ɓe mbaran. To ɓe mbari, masibo to yottake ha dow ɓikkon kam na masibo man, wato masibo man luggi. To min kam ko mbaawan mi wiigo hande ɓen ngaɗanɓe non man ɗo, ɓe annda yo hoore maɓɓe ɓe ngaɗanta, ngam na ɓe ɓe ngaɗani, ɓe ɓe ngaɗani man ɗo ngam ɗum nangay ha jiha feere. To ɓe tiiti ɓe mbi ɓe kaɓan be gomnati, ɓe anndi ha gomnati woni. Amma to ɓe kooci hande ɓe mbi ɓe meman hande ɓikkoy, ɓe meman jannginooɓe, ɓe meman ɗume, kamɓe hoore maɓɓe ɓe njarata ɓaawo. Gomna bo haɓataake bano haɓorte ɗo. To ɓe ngiɗi ha ɗum botoro ko ɓe ngaɗata man ɗo, ɓe anndi gal ɓe tiitata. Dialogue ko laarani hande jooɗen ngewten, haa ko ngewteten man bo, nda ko yewtete. To goɗɗo ardanake lesdi kam, kanko wiyete baaba ma. To a marɗo hakkilo, baaba ma to wi wolwante be nasiha, danya wala wala. To ndi goɗɗo danyata wanya kam, hande to o wi o wolwante, na o wolwante be nasiha be ko keɓata an bo ni paboroɗa ha deydey ko o wolwi man ɗo, kooca kuura. Ngomna ko laarani hande ko ardani lesdi ka fuu, lesdi Cameroun, mo ardi, mo Allah ɓangi daraja muɗum, kanjum wiyete Excellence Paul Biya. o hooci wolde maako, o wolwi deydey ko haani waɗe, o wi o waɗanan ɓe. En ɗon anndi ko ɓe arti kamɓe bo ɓe ƴamti man ɗo. Oho, 100 dow 100 kam waɗataako, ngam ko ɗume fuu haa duniya ɗo 100 dow 100 walaa. Amma deydey no haani man ɗo haa nder 100 to ɓe ngaɗi 70, ɗum jur ɓe ngaɗani ɓe. Irin bana hannde haa ardungal ɓe ngiɗi. En ɗon anndi lesdi Cameroun ko jooɗi, ɓe ɗon ngaɗana ɓe premier ministre, kanjum wiyete hannde tokkotooɗo président. To, hannde to ɓe mbi deydey haa, deydey ni ko haani ɓe ngaɗata bana hannde janngirle ba ɗume ɗume man ɗo, ɗum ɗon lesdi man pat. Enen bo en tappo lissafi en ndaara lesdi Cameroun ɗo ɗon mari hannde jihaaji 10. Haa nder jiha 10 ɗo, ɗum jiha ɗiɗi wolwata anglais. To hannde jiha ɗiɗi wolwata English ɗo, sey enen bo kadi kiimen boɗɗum, kiisoɗen bo ndaaren hannde haa jiha 10 ɓe kooci jiha ɗiɗi on ɗo wolwa hannde ɗemngal English. Sey ɓen man bo paama ɓe ɗon ko ɓe mbiyata hannde minoritaire, ba wi'go kamɓe ɓuri famɗugo haa dow luttuɓe. Haa nder kaci 100, to haa nder kaci 100 ɓe keɓi hannde kaci ɗiɗi, kaci hannde kam en poti en wi'a kaci 20 haa nder 100. To jotta kam 100 ɓe kooci 20 kam na yiɗi wi'go hannde kam ɓeya kam ɓe ɓuri ɓe hannde kilo. To kamɓe bo sey ɓe mbotoro ɓe deydey ko ɓe ngaɗani ɓe man. Ɓe koytina hakkilo maɓɓe ngam waɗgo semmbe kam nyaamata riba. Haɓgo be ngomna bo naa ni ɗum haɓirte, haɓiran be hakkilo. Hannde kam janngirle yimɓe njanngi ɗo, be maajum yimɓe huutindirta, hakkilo on he'anta goɗɗo ko ɗume pat. To a wi a waɗan semmbe ka, semmbe huwata, semmbe kam sanaa ko wonni wo'inta. A janngi lekkol ɗo mi tammi be binndirgol. Diga ɓe toɓɓane toɓɓere arande, haa njaha hannde ɓe mbiya doctorat, hannde ko ɗum ɗume njannguɗa, ɗum binndirgol winndata. Ɓen koocooɓe ɗereeji binndirgol man bo ɓe mbiya hannde a yotti, malla hannde ɓe mbiya yo a paasi, a saalake haa ngonnoɗa ɗo, ɓe ndaaran ko mbinnduɗa. To binndirgol ɗo hannde bic ɗo ɗum dala 10. Kanjum ɗo foti sanja duniya ɗo fuu. To, enen to en anndi banni kam, na bundugaaru kam walaa babal haa yeeso binndirgol. To ɗo on marɓe hakkilo kam huutindirta. Yimɓe to njooɗan winnda, annda ko winndata, annda bo hannde ko ɓe hannde to ɓe kawti man ɗo, ɓe anndi haa ɓe kawti ɗo ɓe ngurtataako ni hannde ɓe walaa ko ɓe ngaɗi ko foti ɓe mbotoro be maajum. To ɗo on wiyete anndal huuwi. To semmbe kam walaa babal haa anndal. Ardaniiɗo lesdi man ɗo bo, to ni ɗum semmbe no o jogori lesdi ɗo, lesdi man wonni. Amma be hakkilo, hannde ardungal maako maajum ɗo faɓɓi hannde duuɓi 30 e goɗɗum. To alhamdulillahi, mi yetti. To, mi yecci, sey to mi lorti kadi. Bubakari, an bo ɗume a foti a wi'a dow haa nder boliiɗe Alhaji Adamu Galaxy, o wi lesdi ndi maray haaje irin kaɓe banni ɗo, ngam dalila banni ɗum waddataako jonde jam. E ɗuuɗɓe bo ɓe ɗo tuuma kamɓe yiɗɓe jaɓugo laamu be marugo juuɗe nder fitinaaji man. To, useko be ko ngam wolde deydey haa mi jaaba daga sinon gootel kam ɗon, o wi ɓe waɗani ɓe. To, haa fuɗɗam man ɗo, liddi ɗo, zone anglophone ɗo, to ɓe yiɗi ɓe joyi, ɓe ɗon no mari liddi maɓɓe. Ɗum liddi on dey. En hawti on. E bo en hawti, en wolwi, ɓe hawtini amin liddi. Hannde ka ko to en yiɗi minen je wolwata français ɗo, yiɗi ko en ɓura ɓe nde 10. Amma kamɓe ɓe joyi ɗo, ɗum liddi on ɓe wari ɓe hawtani amin. Amma huunde gootel ɗon, sey en tokkana sariyaaji je noy waɗi haa min hawti man ɗo. Ngam huunde feere tokkay. To ɓe wi en fistan ɗum ɗo, juutan. Ngam référendum de 92 je Foumban ɗo, yimɓe respectay. To ɓe respecti non, wattaako banni. Ɓooyma Cameroun ɗo mari étoile noy? Na ɗiɗi? Ɗo mari ɗiɗi. To hannde warti noy? Nayi. To ɓe emi ɗum bo, jotta fu haa yimɓe je anglophone ɓe ɗo ema ɗum fahin. Ɗume waɗi ɓe emata? Ngam liddi maɓɓe, ngam ɓe itti liddi maɓɓe, ɓe wurtini liddi maɓɓe. To, ɗiɗi man bo. Daga jamanu Ahmadou Ahidjo ɓe waɗi no boliiɗe, ɓe hawri lesdi maajum be Kamaru. Ɗum ɗon no hakkunde lesdi Nigeria be lesdi Kamaru. Ɓe wi ɓe yo, to on jooɗan haa mon, to on hawtanan Cameroun, to on hawtanan Nigeria, ten bo on yiɗi on jooɗa feere mon, be semmbe Ahidjo, be neɗɗaaku, be nanango ɓe, ɓe hawtani Ahidjo. Na Ahidjo ɓocci ɓe, Ahidjo na ɓoccay ɓe. Ahidjo yehi waali be maɓɓe, ɗo wara, ɗo yewta be maɓɓe, wona ɓe warti, ɓe wari ɓe hawtani amin, Joe Fonja wari hawtani amin, na on ɗo anndi kam na? Kanko on no président maɓɓe ɗum. O wara o hawtina amin, o wi'ata to banni kam, Ahidjo min efti, en hawta liddi. Amma to on wona laamu, minen min wona deuxième personnalité. Hande ɓe warti ɓe, laato ɓe yaari ɓe gootel ton. Na laarugo kala wakiliijo arano je warata haa dow hoore gomnati, na anndi wakiliijo arano hanko on woni dow hoore gomnati fuu. Fuu ɓe ɗo vurta gal wakkere maɓɓe on ay. Wakiliijo arano ɗo vurta gal wakkere maɓɓe, gal wakkere English man fuu laarugo e doggugo fitinaaji haa nder. Voilà. Kanjum waɗi ɓe waɗi ko hanko ɗum jotta, hanko Dion Ngute, hanko fuu na o laati ɓiɗɗo hanko fombina hirnaange lesdi ndi. Kanko haa ɗo hande to ɓe ɗo jo'ina mo kanko ɗume? O ɗo yaha haa nayi. Kay, haa nayi o yahata wallahi. Na Sénat ɗon, Assemblée ɗon, avant que Premier ministre wara. Na ɓe yaari ɓe haa nayi. Gootel ton ɗo kam tan. Haa mi wi'a fahin mi jaaba Alhaji Adamu Gala. O wi ɓe waɗini ɓe. Min kala mi laaray deydey ko ɓe emi ɗo, ɓe waɗini ɓe ɗo. Min ɗo nana ma. Deydey ko ɓe wanni ɓe ɗo. Mi yi'ay deydey ko ɓe wanni ɓe deydey. Ngam dialogue je ɓe waɗi ɗo, ɗum ɓe pat duniya pat laari ɓe wi kamɓe ɓe rejeté. Ngam haa warti fuu ɓikkoyji feere ɓe waɗi ɓe wi kamɓe kam ɓe anndaa ɓikkoyji man ɗo. Kadi a waɗa dialogue, a ɗon nangi jagorɗo maɓɓe. A ɗon nangi jagorɗo maɓɓe, be ma a ɗon yewta. To laarugo hanko Sisiku Julius Ayuta be maako. Voilà. Fuu, o holli o maatini bo fahinta haa jotta ɓe faasitay bo ɓe sendan lesdi ngam kamɓe ɓe walaa haaje jooɗugo be lesdi Cameroun. Hanko laati adjoint haa ɓe hokki inde lesdi je ɓe mari ni haaje way Southern Cameroon ko. Voilà. Banni ɗum, kanko ɗum, amma o wi'ay banni, woodi balle feere, tema ta nani no sini sini, haa ɓe waɗa no narrol. Ɓe hoosi ɓe yaari ɓe haa église, haa Volet, haa Yaoundé, ta ɗo anndi Yaoundé, église Volet ɗo. Haa ton ɓe fuɗɗi waɗu, haa ɓe fuɗɗa ɓe wolwa haala man ɗo, o wi kay min wolwata haa leddi ɗo. Ɓe yiɗi en wolwa leddi ɗo, to yiɗi en wolwa haala man sey en wurta sera leddi. Ɗiɗi bo hokki haali maako je deydey deydey ɓe foti ɓe yewta haala leddi. Leddi kam ko o wi'ata sendu kana. E ko waɗi ɓe volwataako nder lesdi man? Ɗume woni nder lesdi man je haa ɓe volwataako haa nder lesdi? Kay kuje banni to waɗi bo deram, en pat en ɗo laara ko haa leddiji feere ɗon. Ɓe ɗo yaha Espace Net, ɓe wurta haa gure feere, ya ɓe jooɗa ɓe yewta. En laari haa je Colombie waɗino haa Colombie, ta ɗo mandi. A ɗo yaha je dernièrement, Corée du Nord be Amérique, na ɓe wurti Espace Net, ɓe jooɗi ɓe yewti. Kujeji banni kam, dans le norme kam on wurta leddi. Ngam to on jooɗi haa babal gootel sembe mo. Kanjum kana lesɗe feere feere, ardiiɓe lesɗe kamɓe on ɗo mari fitina. Ɗo bo ɗum leddi, sendugo lesdi on. Voilà. Be ardiiɗo lesdi, ɓe ɗo mari fitina, ɓe mari haaje bo fahinta. Ɓe artino ɓe ƴami o jippa dow korwal, jotta daga ɓaawo. Kay, ɓe ƴamay mo o jippa dow. Ɓe artino ɓe ƴami, ɓe vi fu o jippa dow korwal ardugal. Ngam to ɓe ƴami no o jippa dow laawol ɗum, o jippa dow korwal ɗum, min fu min tokkan ɓe. Min kam mi tokkan ɓe. To o wi ɓe ɗum, to ɓe wi mo o jippa dow laamu ɗum, min mi tokkan ɓe. Mi ɗon be maɓɓe. Amma kamɓe kam ɓe wi sendugo, daliila man min kam mi wonay be maɓɓe. Amma to ɓe wi no mo o jippa dow laamu, ɓe yiɗa laamu maako kam, min fu mi tokkan ɓe, min fu mi yiɗa laamu maako. To goonga non kam. O yiɗa laamu maɓɓe, dole non ko yiɗataako laamu maɓɓe. O laari on laati nder jam'iya yiɗɓe jaɓugo korwal laamu ɗum. Korwal laamu kam, min ɗon nder équipe man kam, je jaɓugo laamu kam, min ɗon nder équipe man. Amma min kam min yahata be sembe, wala be sembe. Mi meeɗay nanugo bo min ewni goɗɗo en hoosa ko leggal min joga juuɗe. Est-ce que kon jooɗi on meeɗi nanugo na? Ko leggal joga. Ɓe wiyata hakke amin. Na hakke amin. To o wi hakke amin on. Ngam to o wi o, to a wayi hunde a mo ardini mon. Jotta ɗo, a yaha dow laawol heɓa o sanja. On pat na on ɗo laarana gite mon. Kanjum bo ɓe laari haa nder kuje ɗo, nder deftere je ko laarani ardungal lesdi man. Ɓe hokki ko moye fuu ndimu mum foti vurta, amma na wakkere na himɓe gotel, lesdi fuu, ɓe lesdi fuu on vurtino, ɓe ɗo mari haaje hanko ardiiɗo lesdi man o jippa, o foti o jippa. Bano min foti min laara lesdi Mali, ɓe fuu maɓɓe, ɓe fuu on ɓe vurti nder, ɓe vurti, ɓe waɗi wankoore dow laabi, haa jotta ɓe jaɓti korwal ardungal haa nder juuɗe maɓɓe. Na Mali pat, M5, kamɓe on premier d'abord ɗum, be Liman Mamadou Dicko, M5, avant que société civile tokki ɓe. Nana Mali cak. Minin bo, nanu tan, to nda parti. Voilà. Voilà, voilà. Kayen fu wonay kamɓe tan, wonay ɓe ngam woodi côté je Oumar El Bashir o, Oumar man sali. Mi tammi soje feere na artino hoosi laamu, général man. Sey ndu humɓe ɗo lori fahin dow laawol fahin du. Ta ɗon mandi yaake an. Kayum kam waɗata humɓe pat derɗam. Waɗata humɓe pat. To na laarugo je ɗo man fu na himɓe. To je amin man bo yo, min wala no hakke amin, min wala no droit amin na? Ngam min ɗon mari déjà, waɗi parti nayi waɗi coalition. Na on andi banni kam na? Ha? Waɗi parti nayi, woodi société civile en waɗi. Ha? Woodi organisation non gouvernemental en feere bo ɗon wari be amin. Haa jotta warti haala crise anglophone ɗo, woodi humɓeji feere, politicien en rival en amin feere ɗo wi'a yo na humɓe man sotta bali mi hokka Ambazonia en. Tema to a nani no interview haa Twitter humɓeji feere. Tema to a laari mi yiɗa mi ewna innde maɓɓe. Ndikka to ban humɓeji maɓɓe to ɗonno dow plateau ɗo. To dawatako a moytagal ay, on siwta seɗɗa. Alhaji Amadou Amadou Bette, barka mon be wakkatire nde ɗo. Mi hirsi, useko ma Hajja Adama be jaɓɓaago, excuse amin bo be wargo be en retard ha ɗum lié ha laabi pat ɗo maɓɓi haala doggoɓe be baskuruji ɗo. O banni. To banno nani min ɗo wolwa dow fitinaji ɗum ha wakkere e nokkuje je hutinirta ɗemngal Ingilishi, ɓe fahimta fitina kippungol nde waɗi ha Kumba, ha jangirde Ajamiya je ɓiɓɓe jeetati mbarama e 13 bo nawnama. E ɓe ɗo tuma gomnati jotta be soynde wallutuggo ummatore on ha ɓiɓɓe mbarama. O, min kam ko mi wiyata ha man, ha parti amin kam ko wiyata ha man kam, min mbiyata yo min tuman ngomna. Min andi ngomna kam ɗo haɓda deydey ko wawi. Min kam to parti amin kam to tuman bo, tumata, tuman ɓiɓɓe wuro. Ngam ɓiɓɓe wuro to ɗon pamri be ngomna, irin kuje banni ɗo waɗata. Parti amin bo, mi anda no, mi yejjiti no ɓe mbiyata be Fulfulde. Parti amin bo kondani irin acte banni ɗo. Ngam ɗo ɗum hunde on nde waɗatako sam. Ɓe ɗo ngaɗi ngam ɓikkon kam wala haala mum be haala mawɓe, ɗum haala ɓikkon. Yimɓe je waɗi hunde man ɗo kam, kamɓe fu ɓe andi ɓe waɗay hunde wonde, ɓe waɗay ko handi. Ko ha toy bo to ɓe ngaɗi banni, kamɓe waɗɓe man kam, ɓe andi ɓe accata ɓe ko ha toy. To na ɗum hunde waɗugo. Minin kam parti amin kam ɗo kondani ɓe, jaɓata waɗgo banni. To, mi lorti ha wakkere saroji ɓikkon bo, kamɓe bo torana ɓe Allah hokku ɓe munyal. Amma kamɓe man fu ɓe ɗon mari aybe seeɗa. Aybe ɗume ɓe mari bo? Voilà. Aybe ɓe mari ɗo. Ayi hunde man kuje wakkere jaha lesdi anglophone ɗo, ɓe ɗon mari, ɓe ngiɗa narrugo be ngomna, heɓta yimɓe je ɗo waɗa kuje ɗo, ngam ɗo ɗum bangdi. Kamɓe saaro en man na? Disons yimɓe man fu, yimɓe feere. Bon, ko wonay saaro je ɓe mbari ɓingel mum bo, saaro en feere ɗon wondi be yimɓe man. To ngomna wari ɗo ɗaɓɓita yimɓe man ɗo, ɓe ɗo nyukkina ɓe. Ɓe wi'ata ngomna nda goɗɗo kaja ɗo, goɗɗo Ambazonie, nda ɗo goɗɗo kaja, goɗɗo. Ngam ɗo kana ɗum sotti na ɗum yimɓe Ambazonie, ɗum bangdi en on, ɗo ɗum wuyɓe. Na ɗum yimɓe Ambazonie, ngam yiɗɓe ha jaɓa lesdi malli ha jaɓa wuro kam, ngarata mbara ɓikkon kam. Ngam ɗo ka ɗum wuyɓe on tan. Ngam man waɗi minin kam ha parti amin kam, kuje banni min jaɓata. Ko ɗum moy waɗi banni, wi waɗan banni, wondi be maɓɓe bo min gondata be mum. To, yetti mon, Alhaji Iya Ibrahima ko. To, onon fu barka on, mi jaɓɓi on ha nder shirya jawleeru men daga Hausa Bakwai. Useko, mi yetti mon. To, onon fu on nani min ɗo volwa dow fitina ɗum ha wakkere Ingilishi, ha wayla e fombina hirnaangere lesdi Kamaru. Onon bo ɗume on foti on vi'a dow kippugo nde ɓe hippi ɓiɓɓe jangirde Ajamiya ha nder wuro Kumba man? Bon, pour ha mi fuɗɗa, mi hofni heɗitooɓe be yi'ooɓe DBS Hausa Bakwai. Min fu mi yetti ɓe, mi yetti Hausa Bakwai bo be invititgo amin, hokka amin wolde ha ko laarani haɓre ko ɗo waɗa fitinaji ha wakkere wuttudu hirna Cameroun. Bon, ko laarani bana minin kam, minin himɓe FSNC, min innde am Iya Ibrahim, min on coordonnateur des activités FSNC Douala 3e. Minin, nous faisons partie, min ɗo nder tefooɓe jam haa leddi. Déjà, président national amin ɗum ministre on. Bon, bana Camerounais en pat, o propose solution ji, o waddi solution ko laarani waddata jam haa leddi jur. O waddani ngomnati, ngomnati jaɓi, feere huutiniri, feere huutiniraay. Bana Camerounais en pat ɗo hokka hakkiilooji maɓɓe haa ko laarani ɗum ɗo. Bon, arande kam, min ɗonno tefa ko ɓe wiyata règlement par diplomatie. Donc, haa min vo'ina ɗum, her ko laarani volwa be ƴewnotiral noy, noy, noy. Bon, amma jotta kam, en wonaay haa ko ɓe wiyata état de sécessionnisme. Jotta en ɗo en état de guerre on. Ta himɓe ho'a ɗum bana himɓe ɗo revendica ndimu maɓɓe ko huunde feere. Jonta ka ɗum konu on. Ngam ɓikkoyji kam, no haa duniya ɗo pat haa ɓe waɗata guerre ji en meeɗay yiigo ɓe ɗo mbara ɓikkon haa ɓe itta mone haa ngomnati kam. To, deydey wi'ooɓe ngomnati huwata ɗo bo, ko ɓe hokkiti ɓe laamu hannde. Ɓe fotay ɓe wi'a ɓe walaa baguette magique, ko ɓe ƴewnata baguette magique, ɓe walaa saafi feere je ɓe warata ɓe waɗa cap ni leddi vooɗita. Ɗo ɓe waɗan feuille de route on, ɓe waɗan narritiral man ɗo, ɓe tokkan dow boliiɗe, dow ƴewnotiral may banni, banni ngomnati may bo ɗo waɗa. Bon, woodi kuuje ɗon je en négligata jonta ɗo. Haa konu je en ɗo wontiri haa NOSO, haa South West be North West ɗo. C'est-à-dire, enen himɓe Nord en ɗo mari expérience, himɓe Marwa ɗo mari expérience Boko Haram. Yaake ɓe ɗo, sooje en ɗo haɓa be Boko Haram ɗo, population, himɓe Marwa be ko taari Marwa pat ɗo valliti sooje en. To won ko ɓe nani ni, ɓe yaha ɓe yecca sooje en. Moto taxi feere rondi himɓe feere ɗiɗi, ɓe wari ɓe propose mo bor 215, ɓe vi o yaara ɓe haa touristique. Nde o rondi ɓe directement, o yaari ɓe haa gendarmerie. O yaari gooto man, ɓe nangi ɗum, o lori o yahi ho'i gooto may bo o waddi. O vallay ngomnati na? O valli. Haa Adamawa, himɓe ɗon no waɗa otage, otage. Ɓe nanga himɓe, ɓe vi'a hokke, min mi goɗɗo Adamawa on. Mi ɗo mari expérience je otage. Ɓe ɗon nanga himɓe, ngomnati haɓdi feere mum salori ɗum, sey nde population hawri. Nde himɓe hawri ɗo, ɓe jaali ɗum, jotta ɗum acci. Nonnon haa Sud West be Nord West bo, haa Baminda be Buea bo, to ni population nastay, jotta ka ɓe suftata moy on moy. Mo ɓe jokki fuu ɓe mbaran, mo ɓe jokki fuu ɓe nangan, sey nyande to population wayliti bindigaaru maɓɓe, ɓe hoori her nyaamo, jotta ka ɓe ɗo her nano. To ɓe hoori her nyaamo, ngomnati suftan jotta ka moy ɗo wondi be maɓɓe, moy bo ɗon wonday be maɓɓe. Nda point gootel. To, huunde ɗo, chef traditionnel en, lamlamɓe gargajiya haa leddi South West, ɓe pat maɓɓe, ɓe ɗo wondi be Ambazonia. To woodi je walaa bo ɗon seɗɗa on, amma na fuu. To ɓe pat maɓɓe ɗo, Atanganji, o yahi o volwi ɗum fuu. Même Atanganji may, Atanganji je yahino haa Adamawa, o ɓaŋti deftere Qur'anu, o vi ko jawro be lamɗo pat fiya deftere. O anndaa haala nanga nanga ɗo. Nde o yahi o ɓaŋti nde, o vi ko moye fiya ni, ɓe pat fiyooɓe fiyi, ɓe fiyay bo fiyay, amma na huunde acci. To, huunde acci jotta kam, règlement, en heɓi huunde ɗo, en narri haa ko teton kam. To jonta ni bo, haa wakkere ko laarani zone anglophone ɗo bo, to na ɓe haɓdi be lamlamɓe haa ton ɗo, be nasiyaaku ka ɓe sali. Jotta ka so na to ɓe ɓiɗɗi ɓe, to ɓe ta'i réseau maɓɓe be himɓe je hokkata ceede konu diga yaasi leddi ɗo. En ɗo yi'a ɓe diga haa Chine, diga Europe, diga Amerika, ɓe ɗon. Ɓe ɗo wara, ɓe ɗon nder Nigeria, amma Nigeria ka ɓe ɗo narri be men. To woodi mo vangi haa ton, ɓe nangan, ɓe yerɓitinay. Amma ɓe ɗo nyukka nyukka haa nder ladde ladde haa Nigeria. Amma ko laarani Europe, Asie, naane ma laamu men ɗo ɓe yiɗa. Ɓe yiɗa laamu men. Sarkozy nde va'ino laamu, o vi o yandinan himɓe je faɓɓi haa laamu cak. O yandini bo Kadhafi. O haɓdi bo, o yandini Blaise Compaoré. Nde o yandini Blaise Compaoré ɓe on kam, Ɓe haɓdi, ɓe haɓdi ni haa ɗo ka salori ɓe. To ambassadeur Burkina Faso je yandini Blaise Compaoré ɗo, ɓe affecti mo haa Yaoundé ɗo jonta fu. To ɓe yandinay laamu ɗo ni ngam ɓe salori ɓe on. Donc, ta ɓe néglige point gotel, point population, ɓe heɓa himɓe je narrata, hokkata gomnati renseignement. Ɗiɗi, ɓe accéléra lamlamɓe traditionnel ɗo, ɓe famra be gomnati. Tataɓum may bo, ta ɓe néglige européen ɗo. Kamɓe on hoore man, ɓe holla bana ɓe wala be men. To woodi kuuje je kalluɗe waɗi bana mbar hoore, mbarji ɓikkoy ɗo be himɓe je ɓe mbara ɓe laalita ɗo, ɓe laari ha radio be télé, ɓe volwa, ɓe vi'a kay waɗi voɗay, ɓe wonday be maɓɓe, noy, noy, noy. Balmi bo ɓe ɗo yerɓa, ceede bo ɓe ɗo yerɓa. Himɓe je yerɓata ceede man vallita haɓoɓe may bo pat ɓe ɗo andi. Donc, kanjum ɗo ta en néglige point may tati ɗo. Donc, kanjum on ko minin kam, min laari min foti min vallita comme idée. Bon, gomnati bo ɗo mari plan mum. Donc, ɓe, en plus plan maɓɓe bo, ɓe ɓedda ɗo bo dow ton. Banni on min laari min kam. Mi jaaba baaba am Dabo, eni amin ton ne. To deydey o wi parti maɓɓe kondani. Hande ɗo kam, hakko danugo kujeje duniya pat kondani. Partiji ɗo cak kondani ɗo. Wala mo jaɓata kuje banni kam. To gonga non, a ɗo tefa laamu ngam ha laamana leddi ɗo kam, a yardata kuje banni ka waɗa. Wala parti man je kondanay kujeji ɗo. Tan ɓe hokkan bo aussi, ɓe waɗani no ɓe wiyata faiblesse gouvernement bo, sey ɓe yecca ɗum. Ngam to a critiquata mo, o ɓeddata effort. Minin kam min critique ɓe. Ɗume waɗi min critique ɓe? Kamɓe on wi baaba ɓikkoy ɗo, ɓe efti ɓikkoy ɗo wara l'école, ɓe aynan l'école. L'école waɗi ɓikkoy ɗo, tema to a laari comédien Steve, o jaaɗo na l'école, a laari ɗum na? Avant que la rentrée wara, Steve ɗo kamɓe yarbi Steve yaha ton. Steve wi yo wadde ɓikkoy ɗo min hoosi, ɓe gomna hoosi beeli maɓɓe. Ɓe aynan l'école, ɓikkoy jangan. Na ha l'école man na internat ɗon nder man. Na ACE ɓe mbari ɓikkoy ɗo na? Na ɓikkoy ɗo ɗon nder internat, ɓe ɗo wanna ɓe révision ji cours ji maɓɓe on du. E a toy humɓe ɗo ummi be moto tati, ɓe jeego, ɓe ummi nder wuro. Ɓe ɗo dogga nder wuro ha, ɓe jeego. Voilà. Ɓe hoosi moto ɓe waɗi coup maɓɓe ha ɓe dilli. Ɗo bo na sey on laara derɗiraaɓe. Min mi yehi zone anglophone jotta. Ko jotta mi ɗo yaha zone anglophone. Soje deydey woni ha leddi ɗo. Deydey soje woni ha ton no kujeji feere ka waɗa. To ɗiɗi bo, ha mi jaaba grand frère ha nyamam bo. Je Boko Haram be je crise anglophone ɗo, différence ɗon. Ɗume waɗi, feere feere, ɗume waɗi, je to humɓe ɗo umma daga yaasi leddi feere on wari ha daga amin. Amma je ɗo, ɓikkoy wuro ɗo waɗa ma yo hande ɓikkoy ɗo, daada maɓɓe be baaba maɓɓe ɗon na ton man feere kam. A nanay debbo feere yende ɗo wolo ha télé na? O wi worɓe jamin pat ɓe mbardi. Ɓikkoy jamin pat ɓe mbardi. Nano o ɗo wi'a debbo man yende ha télé ni, ko jotta ta waɗi Canal 2 je Zonak en ɗo. Ça veut dire kamɓe ɗo, je maɓɓe ɗo wonata bana je crise anglophone. Ngam kamɓe c'est une revendication, ɓe emi kuje on. Wala no ɓe hokkita ɓe secret maɓɓe cak banni. To haala lamlamɓe go, wa mi lorna mo, lamlamɓe ɗo pat doggidi jotta, pat ɗon nder Douala Yaoundé ɗo. Ɓe doggidi na kamɓe turtuɓe man, ɓe raddin ɓe, kanjum waɗi ɓe. Kay mana mi wi'a mo haala lamlamɓe ɗo, nangira maɓɓe hande ɗo, wala no en nangira, ngam lamlamɓe ɗo to jooɗino ha ton, ɓe nangan ɓe ha wuro je ɓe mbarino ɓikkoy ɗo, mi tan ɓe hoosi lamlamɓe man tati ɓe dillidi ladde. Ɗo ma waɗi lebbi 3, ɓe yoofoyi ɗum. Ɓe yoofi. To, kayum lamlam man jotta balle feere a Tangananji, on laarta ɗo. O wolwino lamlam man a Tanganji. O hoota lamlam man hootano ha ɓe waɗa liste je régional ɗo, conseil régional ɗo. Lamlam man wiyata kay min huuca ka ha toye min yahata. Ko on hokki amin ceede hande ɗo, min, moy aynata amin? On ayna amin? O wi kay ɓe hoosi responsabilité, ɓe aynan ɓe. 260. Ɓe ɗon Yaoundé ɗo. Yende feere fu ɓe holli ɓe ha journal, min laari ɓe. To, deuxièmement, ha mi warana mo haala o wiyata financement. Hande ɗo woodi financement ji ɗo, kujeji feere ɗo. Hannde ceede ɗo, to a transferan ceede wara haa leddi ɗo, mi tammi en pat en ɗo waɗa transfert. Mo ko an kam transfert international ɗo, il y a le quota je ɓe hokkata. Tu ne débordes pas ça. Soit par semaine, ko asawe, ko yalde, ko lewru ɗo, quota man ɗon. A ɗo faama ɗum? Ceede maɓɓe ɗo, kamɓe ɗo, feere ɗo, kamɓe ɗo, kuje feere ɗo ma, kamɓe tema ɓe prépare kuje ɗo, na je hannde. On laarata Habré ɗo, na ngam 2016 ɗo ɓe fuɗɗi Habré ɗo. Kuje on prépara ɗum. Waɗi ma to kuje 2016 min. E ko waɗi ɓe ɗonno reena sey to jannginooɓe man ko kamɓe? Naane ma ɓe ɗonno tefa Besisel ɗum. Naane ma ɓe ɗonno tefa Besisel. Ba wiigo maago naane yaasi leddi bo kuje banni. Ɓe ɗonno tefa Bosesel e laarugo kamɓe ko ɓe mari haaje, ko ɓe vurti ɓe waɗi wankoore maɓɓe dow laawol. Wona ɓe wanni ɓe, ɓe humtini ɓe haaje maɓɓe. Ba, kay ɓe waɗa haa jotta bo revendication maɓɓe. Naane ɓe emi yo expression anglais. Hannde ɗo a yaha Buea ɗo, haa babal an kay no wolwa haala Kumba, haa Kumba ɗo a tawan magistrat anglophone, francophone. Ɗume a wiyata anglophone? Aɗa anndi système juridique maɓɓe feere feere kam na? Aɗa anndi banni kam na? Ngam min kam baabaaji amin ɗo wi'a min ɓooyma ɗo, to ɓe nanngi goɗɗo, bana ɓe nanngi anglophone haa Guider, min kam ba haa wuro am. To ɓe nanngi anglophone haa Guider ɗo, ko waɗan dangay haa Guider ɗo, ɓe ƴama mo an ka goɗɗo région toy, to o wi bana Sud-Ouest ko Nord-Ouest ɗo, ɓe ewna haa ton, ɓe hiita mo haa ton, o waɗa prison maako haa ton. Ɓe ɗo mari système am, tema to en pat en ɗon d'accord banni. On anndi haala man kam. Voilà. Haa ɓaawo ɗo ka pat ɓe itti kanjum ka. To, na kay man waddi problème ji ɗo ba fahin. Ɓe wi deuxièmement bo, kamɓe avocat en maɓɓe to ɓe yehi ɓe dara ɓe défenda client ji maɓɓe ɗo, système anglophone ɗo ɓe nananta ɓe. Système francophone ɗo nananta ɓe, heɓtata ɓe, heɓata ɓe défenda client maɓɓe. No ɓe gagnata procès ji maɓɓe, ɓe nawa ɓe. Deuxièmement, enseignement, système anglophone ko jotta man bo haa ɗo man ɗo ni. A nani ɓe wiyete gonga, ɓe wi ma Cameroun ɗo cak lycée bilingue. Lycée bilingue ɗo, gootel tan mari lycée bilingue non, laaɓɗum to lycée bilingue ɗo haa Yaoundé. Ta ngam a nana wiyata lycée bilingue, lycée bilingue ni ɗo. Innde tan. Ta suivi la rentrée 2020 ɗo ni, na ɓe wolwi haala man d'abord. Ko laarani bilingue ka, bolle ɗiɗi je lesdi Cameroun man, min fuu bilingue mi waɗi. Voilà, bilingue. On mbiya gootel tan haa Yaoundé. To, par exemple, ban jotta hannde ɗo, ɓe waɗante, bana, ɓe waɗante calcul, aɗa mari professeur français be professeur anglais. To hannde ɗo to professeur anglais waɗani ma cours be français, cours man ɗo, le même cours man ɗo, sey be anglais ɓe waɗanta ma. Amma hannde haa bilingue ɗo, ɓe waɗana ma système francophone amin. Ɓe janngina ma système francophone ma, be système anglophone ma. Na banni en ɗo waɗana? Voilà. To, vraiment. Ɗo man bo fahin. Ɗo man bo ɓe réclame. En waɗ. To, bisimilla. Woodi ko a faamay bo, bana a wi haala système bilinguisme ɗo. Kanjum ɗo, haa niveau lycée ka, to ɓe wi ma lycée bilingue ka saali ɓe waɗa même cours avec les deux langues. To ɓe waɗini ma cours maths be français, ɓe foti ɓe waɗana ma géographie en anglais. Donc tu es censé connaître étant diga fuɗɗugo primaire ɗo haa wari sixième, cinquième, haa quatrième, a maran ni faamu je ɓe waɗina ma cours mai, je ɓe waɗini ma pat a faama, na sey to ɓe fuɗɗiti ɗo, ɓe fuɗɗiti ɗo go'o. Bon, et puis bo, ko waɗi ɓe itti haala système bana a wi haa Nord ɓe yerɓita goɗɗo ɓe hiita haa ɗo ni ɗo, ngam sur le papier, haa dow ɗereeji Cameroun ɗo bilingue on, français be anglais. Enen be Canada on haa duniya ɗo ɗo mari ɗum. To, nden ndenta en ɗo développa, en ɗo yaha yeeso, en ɗo mainteni système ɓooyma, donc ɓe oblige himɓe ko moye fuu haɓda nana français be anglais mai fota. Ɗo on waɗi ɓe itti ɗo. To, et puis bana haala lamlamɓe a wi doggi warti haa ɗo ni ɗo. Haa ɗoɗɗon on mi wi en ɗo en état de guerre. Lamlamɓe man ɗo, ɓe huɓɓi yiite nge salori ɓe. Fulɓe wi, c'est-à-dire, na kamɓe woni ɓaawo mai, amma ɓe ɗo vaawi. C'est-à-dire, bana to haa men Fulɓe ɓe wi ɓinngel dasa laral jorngal ni be feere mo yaha sakkina ndiyam. To ngal soofi war adungal o fotay, sey to himɓe mofti. To banni on, jotta, huunde man, fitina man fuɗɗi ba wanyo, ba wanyo, ɓe ɗo, Ambazonia en mai, ɓe ɗonno hawri gootel. Jotta ka, ko ɓe prévoyayno, ba a wi ɓe ɗonno taski haɓre ɗo faɓɓi ɗo. En ɗo anndi tous les 1er octobre na. Pat ɓe ɗon, problème ɗonno haa South West. Diga ko mi fuɗɗi maanda haa warugo guerre ɗo fuɗɗi, kala le 1er pat ɓe ɗo mari marcheji, gouvernement ɗo réprima, international ɗo volwa ɗo, ko en vowi nanugo on. Bon, Jonta kam, lamlamɓe man ɗo, ɓe wari ɓe vaawi waɗooɓe ɗum. Nde ɓe vaawi waɗooɓe ɗum, waɗooɓe ɗum may bo turtori ngomnati, ngomnati bo engagé haɓre be maɓɓe, wari salori ɓe. Hoore hoore'en go ɓe nangidi, jotta ka lutti je ɓe ƴownata groupe Crépuscule en ɗo, ɓe ɗon nder ladde, ɓe ɗo tefa mo vaawa ɓe tan. Jotta ka to ɓe vurti, mo ɓe heɓi fuu ɓe nangan, mo vaawi ɓe be mo vaaway ɓe pat ɓe nangan, heɓa ɓe heɓa seede ngam ressource maɓɓe hoyti gal yaasi leddi. Ɓe nangan ko an a ɗo wondi be maɓɓe, to ɓe heɓi ma ni ɓe nangete, ɓe yaha ɓe jo'ina ma, sey to ɓe jaɓi seede ɓe lorna, ɓe yofta ma. To noy jotta kam nde wala mo ɓe suftata haa nanga nanga may ɗo, an a ɗo mari groupe ma, groupe ma ɗo haa ladde, a ɗo vaawi ɓe. Groupe feere umma diga feere wara nanga ma. Donc, ce qui fait que jotta ka c'est le laisser-aller, ɗum bandit en on ɗo nder ladde, na ɗum sécessionniste en. Donc, kanjum on waɗi en ɗo en état de guerre. Donc, groupe ji may ka pat, haala négociation ka saali ngam ɓe ɗon très, très sanguinaire. Ɓe suftata wayne be wayne, wayne be wayne. Jonta ka sey to ɓe ɗo man ɗo, ɓe yahi, ɓe haɓi be maɓɓe haa sembe maɓɓe usti. Luttuɓe man ɗo, jonta haka ni fu ɗuɗɓe ɗon je ngomnati hoosi waɗi haa fonction publique. Kala mo wari jo'ini bundugaaru mum vi acci haɓre pat, ɓe ɗo hoosa ɗum ɓe waɗa haa fonction publique. Haa ɓe viyata DDR ɗo, démobilisation, ɗume ɗume. Bana haa to ɓe viyata ɗo pat, haa ɓe waɗata ɗum pat, ɓe waɗi ɗum haa Centrafrique, ɓe waɗi ɗum haa Côte d'Ivoire, ɓe waɗi ɗum partout haa guerre wonata. Haa ɓe waɗi, ɓurata bana en ɗo waɗa ɗo. Ɓe hoosa, on wara on viya on acci haɓre, ngomnati hoosa mon waɗa haa kuuɗe. En narriti. To kala jonta ni ɗo, kala mo vangi vi, mi acci haɓre pat, o wallini bundugaaru maako, ɓe ɗo acca mo, ɓe ɗo hokka mo kuugal. Bon, et puis bo, haa totton man, haa Baminda en ɗo andi maire Manfe ɗo. Ɓe ƴewni mo, ɓe vi o wara, ɓe hawri, ɓe yiɗi accugo bindigaaji, amma ɓe yerday ngomnati, kanko on ɓe yerdi, o wara, ɓe hokkita mo bundugaaji, o vinda ɓe. O ummi be himɓe maako, o wari, o warday be soja ngam o andi yo ɓe ɗo yiɗi jam on. O wari, o yotti, ɓe nangi mo, ɓe mbari. Na en pat en nani ka. To est-ce que jango to ɓe vi goɗɗo wara ɓe narra jaɓan? To, mi ɗo andi histoire vrai feere haa Kumba man ɗo. Goɗɗo feere danyi, o ɓangi debbo be ɓingel. Ɓingel may jangay l'école, ɓikkoy maako kanko jangi l'école. Ɓingel may ho'i Ambazonien en may yahi haa nder ladde, tawi mo haa ngesa maako, ɓe nangi mo, ɓe vi sey o hokka ceede. O proposi ɓe o hokkan ceede, ɓe sali, sey nde ɓe neli ɓe waddi ceede seɗɗa. O vi ɓe yofta mo, o yahan wadda ceede seɗɗa. Nde ɓe yofti mo, o warti haa Kumba go, sey o adi famille maako, o doggi o warti haa Loum ɗo. Haa Loum man go, ɓingel maako gootel ɗo lutti garagiste haa Kumba go, o vi kanko wala ko o andi, o fotay o dogga haa to non o andi. O ɗo jooɗi banni, nyande feere himɓe wari be moto ɗiɗo, haa dow moto ɓe vi camion maɓɓe vonni haa ɓaawo wuro. War vo'unnu amin. O va'i moto, o dilli, ɓe vurti wuro, ɓe nangi mo tan, sey ɓe ƴewni baaba maako, ɓe vi ɓe nangi wayne. To a yiɗi ma a yerɓina amin ceede kaja, to a yiɗa bo min ɗo mbara mo. Baaba go heɓay ɗe yerɓi seɗɗa, nde je lutti may ɓe mbari ɓingel may, ɓe ho'i limse mum, ɓe wari ɓe haɓɓi haa dambugal suudu may. Jango to ɓe neli ɓe vi a hokka ceede, a hokkan na? An ma a anda mo a haɓdata, a anda moye nangi ma, noy, be moye a haɓata. Jonta ni haa en woni ɗo kam, haala négociation kam saɗi masin. Mi viyay en itti haala négociation nde, amma négociation saɗi. Sey a anda moy on a négociata be. Foti, en ɗo andi woodi général ambazonien may feere haa wari narri be ngomnati haa hunde ɗo, haa Dschang, quelque part maɓɓe man ɗo. O narri naange jemma ɓe mbari mo. En pat en nani. Donc, kala mo wari vi yiɗi jam be ngomnati fuu, luttuɓe ɗo wara mbara mo. Jotta ka be moye ngomnati haɓdata? A waddi himɓe ma, a vi himɓe am ɗo pat min ɗo d'accord, en acca haɓre. Ngomnati vi d'accord, on acci bindigaaru, min vindi mon haa min yaha tefa kuuɗe haa min watta mon. Ɓe dilla haa ɓe taska, ɓe vo'ina go, ɓaawo ɓe ɗo go lora mbara mawɗo maɓɓe. No a andi a viyata, irin man ɗo wala haa woni sam. Irin man ɗo wala haa woni sam, sey haa men ɗo. Donc, kanju ɗo, ko moye viyan ko yiɗi, amma kanju ɗo réglugo crise may ɗo saɗi, ɗo saɗi masin. Ngam wala mo a andi a mari haa front ma an ɗo a haɓiditta. A waran, sooje'en ɗo ɓe waran ɓe yotta ɓe tawa nda himɓe ɗo hebbini haa babal ɓe ɗo yewta. Ɓe ƴama ɓe haa toy on Ambazonien woni, ɓe viya ɓe anda. Alors que kamɓe man on ɓe yi sooja'en ɓe suuɗi bundugaaji maɓɓe. Ɓe suuɗi on tan kamɓe man on. To sooja dilli, daayay ɓe ho'a bindigaaji maɓɓe, ɓe ngata sooja her feere haɓre dari. Donc irin kuuje banni ɗo to ɗo tawa ma, sooje'en may ma ɓerɗe maɓɓe yoran warta mo ɓe yi fu, ɓe fiɗan ɓe mbara tan. Mo ɓe yi fu ɓe fiɗan ɓe mbara. Ko moye ɓe yerday ɗum. Kadi ko moye ɓe yerday ɗum. Donc, ɗo on min kam mi hollata derɗiko am ɗo. Ko kanko on ɓe waɗi ha président hande ɗo, o maran difficulté réglugo problème man. Banni on kadi. To, Alhaji Adamu Gala, sey mi warti gal moɗon. Laarugo ummaatoore ɗuɗɓe mbi way nda haani ardiiɓe lesdi ɓe wona kamɓe jogiiɓe bawe man, ɓe jogiiɓe lesdi man, ɓe jooɗa waɗa boliiɗe narral. E jotta on laara ɗum wakkati jooɗugo waɗa boliiɗe narral be maɓɓe on, ngam dalila ɓiɓɓe ɓe mbari ɗo, wala ko ɓe andi ha nder ko laarani siyasa, wala ko ɓe andini duniya man ma sam. Naam. Donc, min kam deydey mi nani d'abord, derɗiraaɓe mbolwi. Mi annda, min kam mi wala parti politique jotta. Boubacary SFNC, MRC, grand frère ɗo kanko bo SFNC, parti Ciroma. To grand ɗo bo mi annda, Hammam ɗo. ANDP. ANDP. To min kam, mi wala parti ngam hande mi ɗon ha parti politique, mi ɗon neutre. Amma ko mi wawata wiigo, mi ɗon min kam ɓaawo ardaniiɗo lesdi. Wiyay mi ɗo RDPC. Amma mi ɗon ɓaawo lesdi, ɓaawo ardaniiɗo lesdi. E nden bo, min mi ɗo haajono wato ko laarani jonde jam be de'ende. Ko waɗi mi woni min kam wakkere gouvernement, mi ɗo soutena gouvernement en tant que ɓingel lesdi. E deydey ko haani wolwe ha deydey to ni wolwugo maajum woodi ha ɗum botorta, mi wolwan min bo. E hande derɗiraawo, min kam ko mi wiyata, fitina kam na ɗum huunde. En fuu meɗen en ɗo andi. Boubacary gal wakkere e parti opposant wiyete MRC, yimɓe Kamto, kanko be hoore maako o wolwi, o wi ɓe ngiɗa fitina. To na ayi holli ɗum boɗɗum. Ɓen waɗanɓe fitina ɗo, min kam ha yiigo am, mi ɗo wi'a ɓe annda no yottanno banni. Ngam to ɓe andi ɓe ngaɗata. Ngam mbaraaɓe man ɗo, a tawan ɗum moy, ɗum daada wayne, baaba wayne, hamma wayne, miiraawo wayne, adda wayne, daada wayne, ba ɗo ko laarani ɗum lenyol man tan. Wala goɗɗo bo hande be ngiɗa muɗum, hooca e hande hoondu muɗum, sulka ha nder yitere muɗum. Ɗum waɗataako. Fuɗɗugo fitina ɓuri saɗgo. Fitina kam diga ɓe arti ɓe maatini ɓe, ɗum wooɗay. Njooɗe. To ni ngomnati diidi wi mon haa ɗo, tokke dow diidol maajum. Mi yiɗi mi lorto dow wolde Boubacary. Ɓe mbi lesdi hande ɗum lesdi feere feere no. Wolde man ɗo, haa annduɗo hande ko ɓe mbiyata haa janango lesdi wolwataake. Ngam hande bato hande saare te a yehi soodugo lesdi goɗɗo, ba hande ɓe mbiya terrain. Goɗɗo sippante daldal muɗum. Daldal man ɗo, na on marɗo daldal maajum ɗo, ɗo mari ɓikkon. Min mi soodi babal man timmi. Hande kam ɓikkon maako ɗo wara wiyammi yo, nde ɗum faɓɓi, wara wiyammi kay, no a soodiri ɗo, coggu maajum ɗo yaray. Ngam no min wiima a sooda, to a soodi ɗo, nda no a yaadirta, nda no a waɗata, nda no a waɗata. Yaake man kam lesdi man wartan je ɓikkon man na? Mi tami ɗum lesdi am. To lesdi am ɗo kanjum wiyete Cameroun. Ɓen sippuɓe bo, ɓen wakkere jiha lesdi Cameroun wiyete hunde ɗo, no ɗum wiyete, Babaminda be Boya ɗo. Ton ɗo, wala no ɓe wolde wiigo men réclaman ɗo haala man saali, ƙa'ida man arti ɓe takki ko a andi fu waɗama timmi, na ɗum duuɓi hande. Wakkati jonta ɗo kam lornugo haa dow wiigo ɗum lesdi feere no wolwataake, ngam arti wili. To hande yaɓango deydey haa cappa nga ɓe tiiti ɓe ngiɗi ɓe ngaɗana ɓe man ɗo, ɓe ngiɗi hande droitji maɓɓe. C'est très normal, min hoore am mi foti hande, mi foti mi numa, mi yi'a wato hande derke'en ko laarani bana min ardaniiɗo derke'en, mi wi'a min kam, derke'en ɗo mi ɗo yi'a ɓe ɗon lorti ɓaawo haa nder lesdi Cameroun ɗo. Ko waɗi derke waɗantaake ni, waɗantaake ni, waɗantaake ni. Mi foti mi jooɗa ba mi bolwuno mi naane, bindirgol ɗo. Mi windan, mi wurtina hande deydey ɗo ni be ni. Mi hawtan bo derke'en min kiiso haa dow ko mi windi man. Mi wi'a ɓe nda ko haani, nda ko haani. Ɓen faamanɓe yam, ɓe faamani yam. Min njahan min tiita ngomna. Min wi'a ɓe nda ko min windi ɗo, nda ko min wi, nda ko min wi. Min ɗon réclama droit amin. Ngomna foti laara. To ɓe wi woodi haa 10 min ngaɗi haa ton, haa nder cappaaji min tiiti be maajum haa maɓɓe. Ɓe foti ɓe ndaara ɗo, ɓe mbi'a ɗo min kooci, ɗo bo min koocata, ɗo min kooci, ɗo min koocata. Na ɓe mbi'a yo 10 man fuu ɓe cakkini, na fewre. Waɗataake nde min ɓikkoy lesdi kam. To non on hande ɗum mara haaje. Amma ƴummo non wiya kanyum kam be sembe, nde ha nder sembe man ɗo wiya yiɗi haajanango lesdi, min taytoto. Taytaago kam wolde, taytaago kam ko ɗum saare, hande saare ɗum saare baabiraawo ma. To woodi gooto ha caka maajum wi kanyum kam baaba be yonki non, wiya kanyum o ɗon mari haaje ndongu maako. Mi annda noy hande numeten ha dow man. To irin ko laarani banni ɗo, sey yimɓe mara hakkilo, hakkilo man bo sey mara hikma. Ngam to hikma wala ɗo, huunde man huwata. Mi yiɗi bo mi wolwa haala ko laarani lamlamɓe. Wato lamlamɓe meɗen ɓe Allah ardini ha dow kawye kawye en malla bo hande mbiyen nder wuro, ɓe ɗon mari muskilaaji jamu be ummaatoore. Jur ha ko laarani lamlamɓe ɗo, goɗɗo to ardake, Allah hokki ɗum ardungal ɗo, anda ɓen wonɓe les maako ɗo, ɗum kanko on wiyete baaba maɓɓe. To ton man ɗon famɗi ha yimɓe jur. Ngam ɗume waɗi konngol maako wuran? To o wolwi ɗo, lortowo wiya na non ɗo wala. To non go, en fini en tawi dow maajum. Ɓe naane kam ɗo huutindira be moodiɓɓe. Ngam andal Islama ɗo umrata ha hallende. Kanjum, Islama kam andini en, "Atamuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkar." Hande kam, ɓe umra woodende, ɓe haɗa hallende. Dow banni Islama umrani en. E nden dow banni man kam, ɓen man ɗo ɓe andi, anduɓe andal Islama ɗo ɗon, ɓe huutindirta be maɓɓe, ɓe mbi ɓe kuucan kamɓe kam, ɓe ngaɗa ko ra'ayi maɓɓe ngaɗi. Jangi, jangay fu huutindiran be ra'ayi muɗum. Ton bo fotay hande ɗum botortako ha ummaatoore kam. To ummaatoore go ɓe ɗon ngara, kanyum kam to ni a hokkan, a hokki, to a hokkata ɓe ɗon ngatani ma gite. Ɓurna bo ko heɓata difficultéji maajum hande aybeji man ɗo bo pat lamlamɓe ɗo, be hande ɓen wonɓe nder wuro, malla kaɓoɓe ɗaɓɓitoɓe man ɗo, kamɓe ɓe ndaara ɓe ɗon mari, wala ko ɓe keɓi ha maɓɓe, to kanjum maajum bo umminta fitinaaji feere. To huunde man ɗo, sey ngomnati maajum waatana ɗum hakkilo. A ardake kam, ngam anda talakaajo pat ɗum ɓingel maaɗa. Kala talakaajo ka fuu hande o mara, o maray, wato ko wiyete talakaaku ha nder wolde Fulfulde, ha nder ko laarani ardungal, wato mo gonɗo ha nder maral ma fuu, ɗum talakaajo maaɗa. To kanjum ɗo sey ɗum waatane hakkilo. To ɓurna bo en ɗon ndaara lamlamɓe man feere ɓe ɗo huutindira be kamɓe on man ma wiyete cause hokkata balmi ha ɓen hande warata hippo luttuɓe. Otageji feere ɗume ɗume ko ndaareten saloto ɗo pat ɓe ɗo huutindira hande be halluɓe man. To non man ɗo pat ɗum kuuje on ko laarani sey ngomna waatana, ngam ngomna hokkiti ɓe confiance, wato wiyete amana. To sey ɗum hiiso. Ngam to wala ka fuu, ɗum yahan janya, janya, janya ha hande wadda ko mbiyata ba jotta kadi a lamɗo a ƴummi a fotay njooɗoɗa ha maɗa ngara njooɗa ha babal feere kana laamu man no huwayi. To irin ko laarani banni. To Allah so'u ɗum, na ɗum hayru, ɗum masibo. Hande lamɗo to jooɗaaki waɗi ardungal maako ha nder lesdi maako fuu masibo waɗi. To Allah ittan en ɗum. Lesdi Cameroun bo sey ngaten en ɗum hakkilo enen derke'en, ngam enen wiyete mari avenir. To ɓe bonnani en hande, jango enen on wiyete yarata bone. Ko ɓe tiiti hande yimɓe mbi ɓe mbaran ko'e, ɓe mbaran hande ɓikkon. Ɓikkon kam to ɓe mbari kam, ko ha guerre ɓe mbarata ɓikkon. To ɓe mbari ɓikkon kam huunde man wonni. Jotta jooɗugo waɗa boliiɗe be kamɓe yiɗɓe sendugo laamu man, ɗum woodi sendugo lesdi man, woodi sawaba je tammi waddugo ha nder fitinaaji man na? Min kam ko mi waawata wolwango ngomna lesdi Cameroun kam, ɓe arti ɓe kaɓdi ko waɗete ka fuu ɓe ngaɗi. Woodi hande, an kam ɓen ngaɗanɓe man ɗo, visibilité wala ha maɓɓe, c'est-à-dire wala no goɗɗo yiira ɓe. Ɓe ɗon nyukki. Ɓe ɗon nyukki man bo na nder wuro. Ba jotta derɗiraaɓe mbi hande to ɓe ɗon no kolla nda wayne ɗo waɗi ni, waɗi ni, ɓe ngaɗan. Ngam bolwuɗo fuu ɓe mbaran ɗum. Hande kam ɓe ngaran ɓe ngaɗa haaje maɓɓe nder wuro, ɓe njottako nder wuro, ladde ɓe mbaalata. To be man fuu bo, to woodi ha sini sini ko ɓe seki ɓe mbaran goɗɗo man. On kanyum bo wi kanyum kam o faami ɗum aybe ɓe ngatta, kanyum man bo ɓe mbaran mo. Na yi masibo kam waɗi, to ngomna kam wala no watta fuu sey to ɓe nasti nder maɓɓe man tan. Ladde bo mawni. Ngomna bo sey ɗaɓɓita renfort be lesdi yaasi. To na lesdi yaasi nastini hunduko ka fuu, huunde man huwata. To gal wakkere nasara en bo en ɗo andi, kamɓe bo ɓe ngarata ɓe nasta sana be intérêt maɓɓe. To ɓe ngari ɓe foti ɓe mbiya ɓe ngari wallitirgo, ɓe ngari ɗum wonnugo waddata ɓe. Na yi masibo kam waɗi. Sey yimɓe kaɓda tan. Enen julɓe kam ko mbaweten wiigo ha dow ɗon, kaɓden be do'a. Do'a wiyete balmol julɗo. Ngam to walaa kam lesdi nasara foti wara jotta ɗo ɓe mbi'a ɓe ittan ɗum ko nder lewru, ɓe foti ɓe itta ɗum. Amma ɗum ittataake dow banni. Ngam kamɓe to ɓe ngari, ɗum gagnant-gagnant. To ɓe ngari ɗo, ɓe njahan ɓe tawa ɓeya man, ɓe ndokka ɓe bundugaaji ɗi ɓe meeɗayno margo. Ɓe andina ɓe haa ɓe tampina ni hande ko laarani gouvernement. Gouvernement Cameroun bo Allah waɗi ɗum hande yimɓe marɓe hakkiilo corok ngoni haa ton. Ɓe andi ɗume on salata haa yaasi lesdi. Ɓe andi ɗo ni, ɓe andi ɗo ni, ngam kanjum waɗi ɓe njoofanay ɗum hande hoytimma. To, dow banni maajum. To, Alhaji Hammadou Amadou Pette, onon on yiyataako bana to jam'iyyaaji ɓe jaɓugo laamu haa nder lesdi Kamaru man, to ɓe hawri be jam'iyya be ngomnati maajum, ɓe tammataako waddugo ragare fitina man na? Jam'iyyaaji man, ayi goɗɗi feere ɗo, ɗi ngonday be, ɗi ngonay, ɗi ɗon ngondi be yimɓe waɗata fitina ɗo. Amma deydey hawtuɓe hoore be laamu kan, ayi ɗo hawri hoore be laamu haɓa be ɓe ɗo man dawrida jotta, kanjum man ma ɓuri nafugo waɗi ɓe ɗo man ɓe keɓay sembe, ɓe ngarti jotta ɗum, ɓe ngarti ɗum bangdi en tan, ɓe ngurti haala. Ayi jotta ko holugo haala ɓe wi ɓe ta'an lesdi ni, ɗo ta'oɓe lesdi man to ɓe, hande ka walaa. Jonta kan ɗum wuyɓe tan lutti. Je a nanata waɗata ɗo ɗum groupe mawɓeji maɓɓe pat ɓe nangi ɗi lutti, ɗum groupe bangdi en tan lutti ɗon jooɗi nder ladde, wara faso gal ɗo heɓa ko nyaama, dilla gal ɗo yawa. Walaa hunde ɗo, walaa groupe je mari organisation wani deydey ɓe on keɓan on njooɗa on dawrida be maɓɓe, on ngewtida be maɓɓe. Donc jotta kam lekki man kam sey soja tan ɗaɓɓita ɓe haa nder ladde ko haa to hippo ɓe nanga ɓe je mbarata mbarata, ngam haala wi'go yo dawrida waɗani waɗani ka walaa, ngam partiji je parti marga haaje pe kam pat ɗo wondi be ngomna. Walaa parti hande ɗo darata wi'a yo ɗo wondi be maɓɓe. Ngam ɓurata to parti radical no ɓurata SDF, kamɓe fu ɓe ɗon ngondi be ngomna. Ko parti MRC ɗo. Ngam kamɓe on woni jotta fitina en, ko kamɓe ɓe mbiyata yo ɓe ɗon ngondi be Ambazonie kam. Bo, amma yo, wondugo be ngomna ɗo, kamɓe ma ɓuri wondugo be ngomna, ɓe wiyata ɓe wonday be ngomna ɗo. Kamɓe MRC ɗo, ɓe ɗon ngondi be ngomna à 100%. Ɓe ɗo takka yimɓe ginnaaji tan. Yimɓe je annda wi'a ɓe ngonday be ngomna. To ɓe ummina on ɓikkon ngomna na? Ɓikkoy ngomna. Kam to ɗo ɗum moy? Kam to ɗo ɗum avocat, kanko defandi Bakassi haa La Haye. O yaadi be 1 tonne de papier pour haa o defanda haala Cameroun. O defandi, o gagni. O wari walaa ko ɓe heɓay haa Cameroun ɗo. O wuyki on jotta ka o wi o waɗi parti haa o haɓa be ngomna, waɗan na? O wuyki mana. Ceede wuyki mo jotta o wi o waɗan hunde ɗo. Bon, ngam parti kam, ko moye waɗi parti, en andi objectif mum kam, manga man ka yiɗi laamaago. To ka on est d'accord. Amma yo, woodi laawol goɗɗo tokkoto haa yaha laamo man. Laabi feere ɗo bo to a tokki ɗi en andi walaa haa a yahata. Parti fuu, to a créé parti kam, go'o, élection présidentielle, a yaha, a yiɗi laamaago. Yimɓe fuu andi a yiɗi laamaago. Élection législative ɗon, a yaha ngam a mara député, haa a mara luwaaji, e defanda luwaaji, a defandata cause je a yiɗi a defanda. A yaha élection municipale ngam a mara mairieji, heɓa a huwa, ɓe ngi'a, population yi'a a huwani ɗum. A mara sénateur, ainsi de suite, kuje banni. En mballini. A yi, jotta kam, a yiɗi laamaago. A walaa maire, a walaa député, a walaa conseiller, a walaa sénateur. A wari a wi a yiɗi laamaago. A darake présidentielle. D'accord, c'est normal, a dari présidentielle kam. Jotta ka a wari a wi parti ma yahata élection municipale ngam na an feere ma yahata ha ton kadi. Ngam ton man bo to feere ma non a yahanno ɗo a yahan. Amma jotta ka nde yimɓe jur njahata ɗo, kanjum ka a yahata ngam ta yimɓe feere heɓa babal. Ta yimɓe feere heɓa babal, heɓa heɓta dabare ma. Donc, ça veut dire, woodi ko yahay. To, a yahata mairie heɓa a huuda be yimɓe ha woni ha lesdi, ha ɓaawo ɓaawo, heɓa a anda ko woni salata ha lesdi. Ɗo bo, loi, même loi je waɗi a yehi élection présidentielle ɗo, nga sanjay a yehi présidentielle, amma sey nga sanja ha a yaha municipal. Ha to ɗum. Non, min réclame, min gagne. Moy sanjata loi? Min gagne ɓe minen. Loi ɗo ha assemblée ɓe waɗata. Assemblée ɗo bo to a wala député, no a sanjirta loi? Assemblée wala Cameroun. A andi assemblée Cameroun na ha palais woni. Assemblée Cameroun ɗo? Ha palais. Ko lesdi ndiyeri ɗon mari assemblée, ɗon mari sénat. Ha tan. Amma ha palais na, ha ton bo ɓe na baji Cameroun. Lesɗe ɗuɗɗe fuu ɗo mari assemblée, amma sénat ɓe ɗuuɗay marugo. To ko sénat wala ɗo, assemblée kana ɗon. Assemblée ɗo bo loi ko ngaye ha ton ɓe ngaɗata. To ɓe ngaɗi, an jotta ha en ngoni ɗo ni, en bindan bana o ɗo wino ɗo. En bindan enen ko en ngiɗi, ko en ngiɗi, en ngiɗi, en ngiɗi en njaha en ndaara député feere en ndokka ɗum. O foti o défenda projet men. Jotta bana ha États-Unis ɗo, to a nani goɗɗo o darake présidentiel ɗo, déjà population on yahata o hoo'a projet ji wadda, ɓe ardina mo, ɓe wi'a mo o yaha, to o wawan défendugo projet ɗo, kamɓe bo ɓe wawan ɓe sutana mo o yaha o laamo. Banni ɓe organisata, ɓe yaha ɓe waɗa diga sénateur, diga ɗume, ɓe gagna ha ɓe gagna ɓe yotto, ngam projet maɓɓe je ɓe yiɗi ɗo, il faut que ɓe heɓa. On ummake, on ngala no on défendira projet on, ta on ngiɗi on, a sota tan diga quartier, a wi'i a warta président, ɓaawo ɗon min kam mi anda irada, on mbi bo yimɓe janguɓe waɗi ni bo. Mi famata haala man min kam. Hakkilo am yottayi famugo irin kuje banni ɗo. Amma ko mi andi kam, lesdi ko ndiyeri, ndi woodi loi, ndi woodi bo ardiiɓe marɓe konngol. Konngol ɗo bo to wala, lesdi ndi wala. Dole sey konngol wona, wolwoɓe, ɗaɓɓitoɓe narral, ɗume ɗume négocia bo ɗon, kanjum bo sey wona. Ngam to ɗum wala ɗo, lesdi marata, laatata ko ɗon mari jam, mara yimɓe be ko huwata. Ha on mara, on keɓa on kuwa ko deydey ko haani bo, sey to ɓe dawrida. Ko mi wi'ata kam, yimɓe je wi'ata opposition, noyno ɗo, min kam, vraiment mi ɗon yi'a ɓe to ɓe ɗaɓɓiti laawol bongol, yimɓe pat hawti, narri, kuudi, yaake sanja man wari, Allah waddi ɗum ɗo, ɗum sanjan na be sembe, na be hoolo. To, derɗiraaɓe, lambaji ɗo ha les akwati laarugo, nde on foti on yerɓina min batakeeji mooɗon ha gal WhatsApp. Nde min tammi waɗugo hande shirya meɗen, min ɗo ela on ɗo waatini min hakkilo, on ɗo nana deydey boliɗe min dow ko larini fitinaaji ɗi wakkere nokkuuje huutinirɗe Ingilishi ɗo habdira be saɗirmaaji ɗi ɓe nasti e ɓiɓɓe ɓe mbari e nyande 24 lewru 10 hitaande nde ha nder Kumba, nder berniwol Buya. Min ɗo ela ni on tammi yerɓugo daandeeji mooɗon, nde on foti on tokka min ngal tarde Facebook. Ha deydey wakkatire nde ɗo on foti on laara shiryaaji min ha totton. Daga ɓaawo on foti on tokka min ha YouTube, Instagram be Twitter, gal totton fu on tawan Hausa Bakwai, Leliwal Ummaatoore. Noy jigal maaɗa, Alhaji Bubakari? Oh, c'est comme toujours hokkugo am wolde to. Fuɗɗa mi répondre d'abord ɗo FNC. O wi kanko kam dialogue wala, sina militaire. Amma min kam mi wi'a mo deydey ko haani o. Ngam kunduɗe ɗo, to kunduɗe 10 to hawti sey ɓe tokka je 10 ɗo. Hande ɗo duniya ɗo cak, a nana dialogue ɓe mari haaje. Tema to a laara kujeji ɗo, na dai ɓe ɗo windana mon ha kujeji mon ɗo. Tant que ngam to solution militaire ɗo, wallahi mi huni inde Allah, ɓe regrettan fahin. Ɓe moy ɓe dialogue wata? Ɓe regretta ɗum gotel. Jotta en regrettay le 24 na. Ɓe moy ɓe dialogue wata? Dialogue kan ɓe maɓɓe. Ɓe moy? Ɓe ɗon mari kuje ɗo, ɓe ɗon mari communication. Jotta fu goɗɗo porte-parole maɓɓe démenti haala je crise anglophone, je mbargo ɓikkoy ha Kumba ɗo. Moy gotel? Porte-parole Ambazonia ɗo ni. To ɓe mbarayno, to ɓe yahayno ɓe mbari ɓiɓɓe man, ɓe en on mbari ɓe kadi. O wi kamɓe ka ɓe, na kamɓe mbari. Ɗum ɓe en on mbari ɓe. Il y a des faux Ambazoniens aussi. C'est ça qu'on disait les groupes de bandits. To, e jotta to ɓe wadday ragare man, no ɓe andirta ko ɗum Ambazonien je gonga ko na je gonga? Na foti fu wona yo tema Yaake je ɓe waɗino kuje ɗo haa Garbu ɗo, ɓe wi'ayno Ambazonia na? Nde ɓe waɗi enquête, nde enquête indépendant international. Mi tammi an fu a ɗon ma andi militaire en feere ɓe nangi. Bana derɗiraawo amin Babangida, parmi, sergent Babangida, na ɗum parmi militaire en je ɓe nangi na? Jotta fu ɓe ɗon ko nangi ɗo. Na enquête indépendant wurtini ɗum na? To min be maaga na min jo'inan dow moy waɗi kujeji man. Min waɗan no moy waɗi ɗum. Haala man kam feere feere. Kam feere feere. Je ɗo ɗum ɓikkoy on ɓe mbari. Wala ɓikkoy famarɓe. Derɗam. Ɓe wala ko ɓe andi. Kuje banni to ɗo waɗa ɗum, to kuje banni ɗo waɗa ɗum, mi wi daga fuɗɗugo wolde, mi wi ma yo, to nyiwa ɗo haɓa ɗo, gene yarata bone. Daga fuɗɗugo wolde na mi wi mon na, to kuje banni tanki to ɗo waɗa ɗo, kuje banni ka waɗan. Rewɓe be ɓikkoy, kamɓe on le plus, kamɓe on ɓurata yargo kuje man, sifata guerre dans tout le monde entier. Nda Centrafrique en 2014. On yiyay na ɓikkoy be rewɓe ne yara bone. Min na mi hoosi ɓikkoy banni nder mota am, waɗi mo ki sous-préfet Garoua-Boulaï. Na jotta ka kamɓe fitina man furti ha nder lesdi maɓɓe. Ɓe wala fitina fahinta ha totton bana naane. Oh, bana naane ka wala. Donc na mi wi'a ma exemple, na wi haala ɓikkoy, na wi haala ɓikkoy na. To kay ma mi wanna ma exemple. Ha Soudan du Sud ɗo be Soudan du Nord ɗo. No yahi? Ha jotta ɓikkoy ɗo ɗon nder ladde be rewɓe. To mi wawi kayum kam solution militaire kam. Ɗo ka na solution. To kam kayum to militaire tan en yerɓata kam. Jotta kam militaire en wala ton. To jotta ɓe non no yiɗi ɓe on, onon on mari ne haaje ɓe yerɓa kadi heɓa. Minin ka jotta kam, dialogue national exclusif. Tout le ɓikkoy leddi, debbo be worɓe pat wara jooɗa ha babal gotel wala. Min ɗo mari gouvernement amin ɗo, gouvernement mawniti. Ɗo kay en wi'a gonga. Gouvernement mawniti. Jooɗata yewta be humɓe. To hunde o, to gouvernement o, to mawnitayno kuje ɗo yahata ha wartira amin banni. 18 octobre 2016 o, kujan pat no min arrangean ɗum. Na yende anon kuje ɗo fuɗɗiri. 18 octobre 2016. Na non na? To ngam ɓe mawniti. Ngomna amin, sey en wi'a ngomna amin, o wi ɓe jooɗata ɓe yewtida be rebelle. Ɓe wi'ay na? Hawaw. Min kam mi yiɗi Adama. Mi yiɗi mi jaaba ha deydey Boubacary. Jotta kam to ba ha maɗa yiigo ma kam, ɗume haani ɓe ngaɗana ɓen hande turtuɓe? Kay, jotta kam min kam mi siwa, mi wi'ay ɓe min waɗana ɓe dey, min jooɗa en yewta, ko moye wadda bojji maako d'abord. Ɗume on solution mun? Laarugo ɓe arti no ɓe jooɗi ɓe, ko moye fu waddi bojji maɓɓe. Ka toy? Ha je le 5 ɗo, je le nyande 4 lewru 10 man ni. Adama. Je ɓe waɗi ha hitaande 2019. Min kam yela am kam, jonta. Kanjum fu na jonde boliiɗe naral. Grand frère wolwi, o hokki deydey hande aybeeji maako gal wakkere ko laarani yimɓe MRC. O wi ɗum yimɓe ngomnati, ngam naane ma ɓe kuwani ngomnati, e nden bo hande bato ɓingel haari, jotta ka wi haɓan be baaba. To jotta kam min kam ko mi yiɗi wiigo, min ha yiigo am, to min on ƴamatam, gal wakkere MRC, min kam mi yiɗi ɓe ardina Kamto yaha régla problème hunde ɗo, Bamenda ɗo. Ngam daraago hande, daraago daranan hande waɗu législatif be municipal. Na o sali. To ha ton ɗo bo, kanjum on hollata to a wawan huwango lesdi be ko a wawata. Kanjum hollata automatiquement en ɗo andi. Ngam maire kam hande to o ardanake jiha maako, ha ton o hollata baawal maako. E nden moy on guide maako? Président parti politique maako. Kanko hollata. E nden bo, e nden kam jonta nde en ngi ha yiigo meɗen ɗum pat ɗum turtuɓe kam. O ɗo kanko mawɗo turtuɓe gal wakkere MRC. Na kanko on wiyata yimɓe ngurten dow laabi. Ko ngomnati wi yiɗa haala wanca wanca dow laabi, o wi ngurten. En kollane ɓe ni en maray haaje, sey en itta ɓe ha laamu, en nyaami ni. To jotta kam ɓeya bo ɓe turtuɓe. O ɗo nde o ardani ɓe turtuɓe gal wakkere ɗo, kanko kana nder wuro o woni, ɓe njaara mo nder ladde man. O holla o wawan, to ni o itti, min pat min suɓa mo. Ina ɗum ha ton jotta kam nde min municipal min daray ɗo, min daray to o wawan ittugo problème Bamenda, ɓe yaara mo nder ladde majum, o yaha be yimɓe maako, yimɓe je tokkata mo, o yaha o ittana amin problème Bamenda. Ɗo min o heɓan yimɓe ummatore ɓaawo maako. Ko to o waɗay mairie be. Min kam, Adama, na o tawi yam wolde na, amma mi accana grand frère o wolwa d'abord. Mi loran min wolda fa. Bon, min kam, woodi hunde feere. On andi minin himɓe FSNC, parti Issa Tchiroma. Ɓe ɗo vi'a minin min himɓe Paul Biya, amma na min himɓe Paul Biya. Woodi ha idéologie amin yaadi be Paul Biya. To élection présidentielle ɗo waɗa, min ɗo supporti mo, min votan mo. Amma ko lutti pat, Municipal, législatif, ɗume ɗume ɗo pat min wala be maɓɓe, min ɗo waɗa je amin. To o sotti laamu bo, min ɗo dari. To, jotta kam, ko ɗo wi'ata haala kamtuɗo, sey on haala kamtuɗo hunde ɗon seɗɗa ni tan haa kamtuɗo ko mettini ɓandu kamto haa woɓɓe, woɓɓe bo ɗo yiɗi mo haala man. Ɗume on? Ngam kanko ɗo, min kam ko mi reprochata mo hunde gootel tan, ko minin min reprochata, ngam o pion occidental on. Donc, jaman coup d'état ji ɗo, en ɗo andi diga jaman Bob Denard, wala ko en anda. Bob Denard, pion français en, o wara haa port, ɓe dépêcha himɓe wara waɗa coup d'état. Kanjum nde saali, ɓe wari ɓe fuɗɗi ho'ugo sooje'en feere, ɓe yaha ɓe forma ha maɓɓe, ɓe wadda himɓe sooje'en man ɗo, ɓe wara ɓe ɗo jooɗi nder, ɓe ɗo huwana gomnati. Nyande feere français en ƴewna ɓe vi'a waɗe coup d'état, min supportan, ɓe waɗa coup d'état, ɓe waɗani. To ɓe vi président signunu amin hunde ni ha leddi kaja, ɓe sali, président sali ni, sey ɓe hoosa himɓe may ɗo, ɓe hoosa himɓe maɓɓe je ɓe ɗon no joinno, ɓe vi'a waɗe coup d'état on itta mo. Donc wala mo foti, en ɗo andi ha Niger, laamuji succès di masin haala sanjugo prix uranium. Ɓe ɗo sooda kilo uranium 2500 francs CFA à l'international, chinois be américain. France ɗo sooda 300 francs. Ha ɓe modifia ɗo, ɓe waɗi no bo loi man diga 1960. Ha ɓe modifia, ɓe va'itina prix ɗo, mo wari vi vo'itinan pat, ɓe waɗa coup d'état, ɓe itta ɗum. Haala uranium ɗo. Donc, ko waɗata ɗo pat intérêt français en. To français en ɗo wari ɓe vi signunu amin hunde kaja, to a sali ni, ɓe waɗa tout et tout, ɓe mettine ɓandu. Kamɓe on mari juuɗe ha nder fitina. To, fitinaji en waɗata ɗo pat kamɓe on. Nden ndenta bo, kamɓe man on ɗo trompa kam. To, jotta ka nde ɓe habdi ha ɓe nasta Cameroun ɗo, gal est ɗo, ɓe habdi ha ɓe nasta. En ɗo andi base maɓɓe ɓe tiggi ha Ngaoundéré fu gouvernement itti. En ɗo andi ko ɓe habdi, bindigaji maɓɓe, ɓe nangi ha nord bindigaji maɓɓe be kuje fabrication maɓɓe. Nde ɓe volwi, ɓe vi kay, kamɓe ɓe sorrinno Nigeria depuis 1986 on. Nigeria néglige on, Boko Haram yahi ɓofti ɗo huwira, alhaali bo fewre. Ambassadeur maɓɓe Catherine Rubbe-Cochon na ɗume, quelque chose comme ça. O wari ha hunde ɗo, avenue du 20 mai ɗo, o wari o tawi manifestant en haala bindigaji maɓɓe ha Boko Haram. O vi ɓe anda haala man. O yecci ko o yiɗi yeccugo maɓɓe. Ɓaawo nde ɓe wari ittugo mo na, ɓe itti mo, ɓe waddi ambassadeur je ɓe ɓuri yerdugo ha ittugo président en ha Burkina Faso. Ɓe itti mo, nde o itti Blaise Compaoré, ɓe kugal maako timmi ha ton, ɓe itti mo, ɓe waddi Cameroun bo, o wasa Camerounais en bo, o lawta ɓe. To, problème may ɗo, her sooje en ɓe nastata men. Her nasta ha leddi, ɓe waɗi, à l'époque ɓe waɗino zone est ɗo, zone rouge, ko colis diplomatique on fuisa. Ko ɗume wala ha ɓe nastirta. Ɓe habdi gal Boko Haram may ɓe fotay ɓe nastira totton. Jotta ka sey noy ɓe dasi Kamto, ɓe ɓaditini. Waɗu ni min supportete. Kamto go, nde kanko bo kanjum ma non woni hakkilo maako, to o waɗi ni go, sey bana ɗum pression ɓe ɗo wanna gomnati, to gomnati nangi mo ɓe waɗa pression, ɓe waɗa pression. To gomnati signini ɓe hunde contrat gotel ni ɓe acca mo. Wakkere English kana Kamto wala juuɗe. A'a, na mi vi min ka ko mi reprochata Kamto kam. Haala yo, haala o pion occidental, amma opposition maako ɗo, il a le droit de faire ce qu'il veut. Manifestation ɗo, quelque part, il a droit, il doit manifester quand il n'est pas content. Voilà. Et quand il n'y a pas casse, on ne doit pas les arrêter. Donc, minin himɓe FNC, nous ne sommes pas d'accord pour arrêter les gens du FSC, de MRC. Ngam ɓe wari, ɓe waɗi marche ɗo, ils n'ont pas cassé. Ɓe wala ko ɓe pusi, wala ko mo ɓe toonyi, ɓe waɗi marche. Amma yaake ɓe sufti ɓe waɗi marche maɓɓe may ɗo, na yaake waɗugo on ɓe waɗi. Ngam marche ɗo fu woodi leddi ɗo en état de guerre. On vi'a onon on ɗo marcha. To himɓe halluɓe wari nasti saka men ɗo, wari waɗi hallende non. A faamay haala marche ɗo. A wolwa haala marche ɗo, na marche ɓe haɗi. Marche ɗo, marche pacifique, légal ɗon, na wala. Jonta kam, a wari a ƴami ha a woni pat, a ƴaman autorisation marche. Ha localité a woni ɗo, sous-préfet signata. A waɗa demande, sous-préfet signa, an on responsable en cas de quelque chose. To sous-préfet man hokkay ma autorisation ɗo, to a marsi kam, no innde man? A rebelle na ko na a rebelle? Mi yiɗi, na a rebelle. Na rebelle. Ngam na rebelle, kam mi d'accord be maako. Ha mi yecca mo. Yafa bo baba. Nan ɓe tamon wolde. Na o rebelle ko waɗi ɗo. Munyu 1 minute. Na o rebelle ko waɗi ɗo. Jotta ɗo, rewɓe ma wara vi'a ma, hawra hunduko, ɓe yiɗi a seera ɓe, ɓe wara ɓe wi'a useni, useni na. Na waɗata. Donc, kam to ɗo o ɗo mari droit marche ko Camerounais. Yaake mi yahi mi tawi ɓe ɗo be bundugaaru, mi yehi mi hoo'i ɓe na. Na be bundugaaru. Min bo na be bundugaaru. Est-ce que o wurtini na, o wurtini bundugaaru na? Mi wi'i deydey ko Allah andini mo ɗo. Woodi mo ɓe mi sini manifestation nder parti de l'opposition Cameroun na? Mi yeccete goɗɗo gootel si administrateur civil. Ha? Daga 1982 a waran ba hande. Ɓe autorisé na parti civil, parti de l'opposition manifesta leddi ɗo. C'est Aboubacar Mahamat. Hein? Quand il était sous-préfet. Il a siégé à Ngaoundéré. À Bertoua, pardon. En dehors de lui, personne. Manifestation. Personne de parti de l'opposition, de parti. Aboubacar Mahamat à Bertoua, il est le gouverneur. Non, avant d'être gouverneur, il était d'abord sous-préfet là-bas. Sous-préfet dans Yokadouma. À Yokadouma. Ouais, mais dans l'Est, pardon. Hein? A ɗo faama na, ha Cameroun ɗo, wala parti de l'opposition. Min déposi, wala ha sous-préfecture ɓe déposay. Ha? Mais ɓe hokkata. Ete ɓe hokkay ma ɗo? Non. To ɓe hokkay mo, na ɓe wi to ɓe hokki on ɓe vurtata ɓe waɗa yaade. Oh, non. Ete ɓe hokkay ma bo? To ɓe hokkay bo na ɓe vurtata. E pourquoi onon bo on hokkata? Min wala droit min ema min on hokka min na? Ɗum yahay. Dar, dar, dar. Je RDPC kam manifesta, RDPC kam ɗo mari droit manifestation. Kamɓe kam na ɓe meeɗay vurtugo ma, meeɗay yi'ugo. Ɗume? Ɗume? Ɗume deram? A laari je ambassade je France, oui. C'est moi qui a demandé à Paul Biya de libérer Maurice Kamto. Je Emmanuel Macron woli ɗo. C'est un samedi, hein, au salon de l'agriculture, samedi, dimanche, ɓe jippi ha Yaoundé ɗo. Mo hokki ɓe autorisation dimanche? Hein, deram, yeccam ni mo hokki ɓe autorisation dimanche. Hein? Min kam, mi andi yo, to ni wala autorisation kam, a wala droit marche. Donc, dictature, ha démocratie bo, to a ƴami kam na ɓe hokka ma. Ok, ok, on wi haala États-Unis. On wi haala États-Unis. Ils ont mal choisi le temps. Useni yaafo bo, mi yiɗi ha mi jaaba mo deydey grand frère ɗo ko woli ɗo. O wi, wato problème man, an man be hoore maɗa. A faami? A wi ɓe marsan. To ha marsugo man ɗo, ɓe ɗo mari droit maɓɓe. Ko na non? To, amma tata ɓe waɗa, ɓe kasa kuje. Oui. Wato problème man a yiyata ɗo, gouvernement a nanata ɗo, yiigo maɓɓe be yiigo men ɗo ta hawtu. Ko waɗi mi wiyete ɗo, mi ɗo warane. Fitina a yiyata ɗo, wala mo artata yi'a ɓe wi'a ma mo arti ma fingo artete hande. Mo arti ma ɗanago artete fingo. Donc kanjum yimɓe feere ɗon, giiɗe maɓɓe ɗo ɗon haaɗi ha dow kine maɓɓe. Donc fitina a yiyata ɗo ƴummingo ɗum ɗo saɗay. To a yi ɓingel ɗo fija be asana ha ɗakki, ha babal essence woni ni, a anda fakat ɗo ka yiite ƴumman ha ton. Marche a yiyata ɗo, marche ka c'est normal. To hande hunde welaki ma, ba jotta mi wi to goɗɗo en kawti ko en 10, en windi hande deydey ko en mari haaje, en yarani État. État ɗo fuɗɗiri bana jotta ha zone New Bell ɗo, en ɗo andi chef de terre ɗo ɗum sous-préfet. En je en o larani mo nda ɗo, to o validi ni, hunde man validi. Ba dernièrement ɗo caporal men ɗon babal gotel be maako, Boubacary. Min ɗo babal gotel be maako, min kawti min ngaɗi assemblée ko larani amin ha derke'en woyla lesdi Cameroun. Na min kawti min jaari, sous-préfet laari, o hokki amin accord maako, o wi amin nda deydey parcours ji je on watta, laare couverture, hunde ɗo ni, wakkere sécurité, on laara gendarmerie, on laarani, on laarani, min yehi min déposi, ɓe hokki amin, ɓe validi, ɓe waɗi ko ɗume pour sali bo dans les bonnes conditions. E nden hande marche a yiyata ɗo, ƴummen njehen marchen ɗo ɗum koyɗum. War darnen marche man ɗo en fotay. Na fitina, mi ɗo wara fitina Bamenda ɗo. Résolution de droit. Na ɗo wiya mina kay. Dara, useni hokka yam Adama, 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 hokka mo gotel, hokka mo gotel. Adama, amma ɓe Adama, hokka mo gotel. O wi yo, to o wi yo, ɓe hokki amin autorisation, min heɓi demande, min waɗi kujeji réunion ji amin. Mi wi yo, sous-préfet feere hokki Boubou Nizak, porte-parole amin ɗo, autorisation de célébration de son mariage. Hein? À moins de 24 heures, il enlève. Parce que c'est Boubou Nizak, il est le porte-parole de Maurice Kamto. To, min yetti ma kadi. Jirmi ka, jirmi. To, min ka ko min no wi'go kam, derɗiraawo, a faamay boɗɗum. Mi wi yo Kamto ɗo mari droit marchugo, opposant je yiɗi marchugo ha Cameroun pat ɓe ɗo mari droit marchugo ha Cameroun. Ɗum dans la démocratie. Oui, amma yo, ils ont mal choisi wakkati je ɓe yiɗi marchugo ɗo. Larini vurtugo waɗa. Kay, na ga Kamto min woni ɗo, min ɗo vola dow fitinaji wakkere. Amma na baba wolwi haala parti amin, o wolwi haala parti amin, yo min yahi élection. Ha min yahi élection bo, ha Cameroun ɗo élection wala. Élection ɗo kam, élection, Wolde am ragare min kam ko mi foti mi wi'a. Mi yetti émission ɗo. Émission man hawti. Mi tammayno ma huunde man welan banni, wari welgo, wari timmugo. Wallahi, wallahi, banda amiɗo kam Adamu. Wooɗi sosai. Mi yetti bo Boubacary be tiiɗal, ngam Boubacary o tiiɗɗo sosai. Tun miɗo wi'a mo, hande tiiɗal je o tiiɗiri ɗo, ɗum boɗɗum. Ɓaade tan ni haa o tiiɗata man ɗo, Allah haɗ fitina. Ngam hande en wi'ata lesdi Cameroun ɗo opposant wala ka waɗata. Pat hawta non, parti goota bo waɗata, ngam ko Paul Biya man yiɗata. O maran haaje yimɓe ba kamto man fuu. Ngam yimɓe ba kamto a yi'ata ɗo buuja ɗo, ɗum boɗɗum haa lesdi. Ngam to wala ɗo huunde maajum ɓe ndaran ba wonno ɗum wa'i. To hande bo fitina ko mi wolwata naane man ɗo, mi ɗo dasa yimɓe hakkilo. Ƴummingo fitina kam ɗum saɗay. Lesdi to ɓe ɗo wi'a en état de guerre ba jotta en ɗo wolwa wakkati problème ɗon ɗo, ba min nda gal ɗo, gal Nord bo en ɗo andi yimɓe Boko Haram, fitinaaji man ɗo yaha yeeso. To en wi en marchan kam, mo en wawata contrôle go? Ba min nda fuɗɗi banni maajum. Jotta kam yimɓe fuɗɗuɓe man ɗo, ɓe ngari ɓe sankiti ɓe. Ɓen man ɗo na kamɓe jotta woni jotta. Jotta Boubacary wi yo ardaniɗo wakkere yimɓe fitina man ma, wi na kanko mbari ɓikkoy ɗo, na ɗum yimɓe maako. Holli ɗum yimɓe feere wari nastani ɓe. To jotta haa yimɓe wi marchen ɗum yimɓe kamto ɗo, nastan ɓe nder ton yaha jaya fitina je ɓe mbi ɓe, ɓe haɗi ɓe pusa pusa, waɗa noyna noyna ɗo, yimɓe man ɗon haa cak, yimɓe ɗon ɗo je kamɓe ɓe ɗon ndena ndoy wakkati man wonata. To irin man on ngomna bo yi wakkati jotta ɗo, wala no ɓe mbiyata goɗɗo umme marché dow inde wurtingo politique. To Allah wallu en. Alhaji Amadou Amadou Pette, wolwa wolde mo ragare nder minti seɗɗa, mi jawlo. Min kam ko mi yiɗi wi'go haa dernier intervention on kam, mi yiɗi mi wi'a useni derɗiraaɓe men ɓe jiha woyla wala du hirna wakkere wolwoɓe anglais ɗo. Useni yimɓe wonɓe nder wuro civil en ɗo, ɓe faamotira be ngomna, ɓe huuda be ngomna, ɓe wallita ngomna haa heɓa wurtina bandi en je ɗo waɗa fitina ɗo, ngam fitina wooɗay. Ɓe wi ma yo fitina to ɗo ɗaani, ta findunu ɗum. To a findini ɗum, a seyɗan. Ngam to mi ɗo andi fakat to yimɓe wuro man ɗo, ɓe pat maɓɓe ɗo, ɓe ɗon narri be autorité, ɓe kuwan, ɓe foti en timmin huunde ɗo, Allah timminana en ɗum nder koyɗum. Ngam en pat meɗen en nanay belɗum lesdi men ɗo jotta. Haala bo ɓe collaboray, ngam miɗo andi min au départ ɗo, yimɓe man 90% fu ɗo wondi be yimɓe je to ɗo. Jonta on nde ɗum fuɗɗi wulgo on, ɓe fuɗɗi wartugo seɗɗa seɗɗa. Mi tori kamɓe man ɗo, mi tori ɓe useni. Diga lamlamɓe man, diga jawmu activité ji, diga ɗume pat ni ɓe habdani, ɓe wallotira be ngomna, ɓe heɓa ɓe wafta ɓikkoji je nasti ladde ɗo waɗa fitina ɗo. Allah darnana en fitina ɗo. Amin, amin. To, en yetti mon, derɗiraaɓe, haa ɗo ni ɗo min waddata ragare shirya meɗen je nyalowmaare hannde. Sey asaweere waroore, to Allah yaari yonki, on loron wonda be shirya jawleeru men, njamndi 11. Min ɗo eela on weeti jam bo nder calaaje mon bo. Nyalle jam, Nasir Ladan, an be Shaban Amayo kam, min yetti mon. Min yetti kala ɓe je heɓi laari min be ɓe heɓay yerɓi patakeeji maɓɓe, on fuu moɗon min yetti ma. Sey asaweere waroore to Allah yaari yonki. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum. Wala mo waɗanta min fotona kam.